Guten Tag, Алина. Guten Tag зӕгъын Алина, мӕ фӕстӕмӕ дзурд дӕр. Guten Tag ахуыр кӕнӕм немыцаг ӕвзаг. Guten Tag, Алина. Уадз мама. Зӕгъ-ма, уӕдӕ ныхас, ныртӕккӕ цафыстон, Хохстаплер. Хохстаплер. Цы? Хохстаплер. Хохстаплер. Ой, дын ды. Стӕй дарддӕр зӕгъ, дарддӕр Миштфют, миштфют. Миштфут. Миштфют, ю. Миштфют. Миштфут дын зӕгъын, миштфут. Уый дӕр ды дӕ. Сты Сӕ перевод дӕр ма сразу дзургӕ кӕ. Адӕм сӕ зондзысты. Шлей Шайзер, Шлейм Шайзер. Ус ныхас цӕмӕдӕр мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Цыдӕр шлейн. Ой, дӕр та ды дӕ. Ракӕс-ма, мӕнӕ ма кӕс, цытӕ фыссынц ам уый. Ӕртӕккӕ рӕстӕджы дам ис ахӕм ӕвзӕгтӕ, мӕнӕ ахуыр кӕй кӕнын хъӕуы, уый пайда дам сты. Фӕлӕ мӕнӕ иууылдӕр фӕлӕбурдтой китайаг ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ. Фӕлӕ мӕнӕ ацы эксперттӕ чи сты, уыдон та афтӕ зӕгъынц, хъӕздыг адӕм, дам, сӕ сывӕллӕтты дӕттынц ахуырмӕ арабаг, туркаг, португайлаг ӕмӕ немыцаг ӕвзаг. Цӕмӕн уый зоныс? Уый тыххӕй ма, дам, бизнесӕн пайда сты. Диссаджы бизнесмен хорз мӕ бакастӕ, ныртӕккӕ бизнес апарахат уыдзӕн дӕуӕн. Цы уал дын зӕгъон, уый зоныс, Алинӕ, фыццаджыдӕр уал ирон ӕвзаг куы сахуыр кӕнис, стӕй немыцаг Цы рцыди, что случилось, дӕ хӕсты загъда, дӕ хуызӕн дзурын ӕз дӕр. Алина, ирон ӕвзагыл уал дзӕбӕх сахуыр у. Стӕй немыцагмӕ дӕр рахиз, мӕнӕ дын мӕнӕ шлеймастер дӕр куы мӕнӕ дӕр нӕ уай. Стӕй цы уый зоныс, ды хъӕздгуытӕм, мӕнӕ бонджын адӕммӕ, дӕхи ма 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 бафхӕстӕг кӕ, уымӕн ӕмӕ ды бынтон ахӕм нӕ дӕ, стӕй сӕм ды цы бар дарыс. Стӕй дӕм рӕстӕг дӕр кӕцӕй, цӕмӕй ды ӕвзӕгтӕ ахуыр кӕнай. Уадз-ма, уӕртӕ ма дӕ къофи бацым. Уӕртӕ Цы уый зоныс? Ӕз ирон ӕвзаг мӕ бӕрц зонын. Бамбӕрстай? Ӕмӕ адӕймаг хъуамӕ уа разносторонний. Уый зоныс? Стӕй мӕнӕ куыд загъта, Чехов кӕнод Гёте, сӕ дыууӕ чидӕры, короче. Адӕймаг цас фылдӕр ӕвзаг зона, уыйас та фылдӕр адӕймаг дӕр дӕ. Бамбӕрстай, уый искуы фехъуыстай ахӕм ныхас? Герой дӕу тыххӕй нӕ загъта, ма тыхс. Адӕймаг дӕр дӕ дӕ къофи зӕгъын ацыммӕ, ӕрсабыр у. Цыдӕр сфӕнд кодтай мӕнмӕ гӕсгӕ, Алинӕ. Ма ацӕуай ды мӕнӕ фӕсарӕйнаг ӕвзаджы курсытӕм ма сфӕнд кӕнай. Зас. Алинӕ, уымӕ ды дӕр цом мемӕ. Цы? Нал дӕ ныууагътон демӕ. Уӕртӕ куы ис этот Схины фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты факультет. Стӕй уым там байгом кодтой ӕвзаг тагъд кӕм ахуыр кӕнынц, ахӕм факультет. Бамбӕрстай? Алина, ныууадз ма, мӕн уыдӕттӕм не вдӕлы, мӕнӕ ацы къафет райсдзынӕн, къофи ацымдзынӕн. Мӕ райсом ма мын махал курын дӕ, гъер мӕ уыдӕттӕм кӕцӕй равдӕлыди. Алина, сыс ма уылыммӕ, цом ма иумӕ ацӕуӕм иуырдӕм. Кӕдӕм? Ӕвзӕгтӕ сахуыр кӕнӕм. Ӕз мӕ фаг алцыдӕр зонын, мӕн уыцы фӕндты бындӕр не ндавы. Цавӕр ӕвзӕгты? Ӕз нӕ Сыст, кӕннод тӕртӕккӕ ме ккой баппардзӕн мӕ дӕ ахӕсдзынӕн, бамбӕрстай? Нывгуйхӕй уӕйыг у, цӕгӕйдӕр мӕ баппардзӕн мӕ ма ахӕсдзӕн. Алина, цы уый зоныс, ӕз ӕрхъуыды кодтон, ӕз ӕрхъуыды кодтон ныртӕккӕ. Ныртӕккӕ дын ӕй радзурдзынӕн, кӕс-ма. Ныртӕккӕ технологитӕ бирӕ нӕ? Афтӕ бакӕнӕм. Ӕмӕ ерыстӕ скӕнӕм. Ды, ды ӕвзаг ахуыр кӕндзынӕ уӕртӕ техникон фӕрӕзты руаджы. Райсдзынӕ ӕви телефон, ӕви ноутбук, ма афтӕ дарддӕр моем онлайн. Ӕз та бацӕудзынӕн мӕнӕ Паддзахадон университеты цы факультет ис, уырдӕм, фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты факультетмӕ ӕмӕ стӕй ерыстӕ скӕнӕм. Ӕмӕ нӕ тагъд кӕм ахуыр кӕнынц ӕвзаг уырдӕм, нӕ? Тынг тагъд сахуыр кӕнынц. Ӕмӕ цымӕ цавӕр ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ хъавыс? Немыцаг бауадз ма мӕ дзурын, уым ног курсытӕй рӕвдз-рӕвдз ацахуыр кӕнынц ӕвзаг. Цом. Цы уый зоныс? Ды сыст ӕмӕ ацу, ӕз та мӕнӕ тӕккӕ ӕрбаддзынӕн ӕмӕ ахуыр кӕндзынӕн онлайн. Мӕнӕн ӕнцондӕр у. Бамбӕрстай? Су, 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 давай сыст, баобад мӕ разы. Хъуыды кодтон, Онлайн. Уымӕй ахуыр кӕ онлайн. Мӕ къафетты ма ма внал. Уыдон дӕу не сты, уыдон махӕн. Цу ма, ӕнхъӕлмӕ дӕм кӕсын, сортӕ, цу. Ой, давай. Нӕ бамбӕрстон, кӕм сты иууылдӕр. А, Юра ма йӕхи денджызы был хъарм кӕны, фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ дӕлӕ ныффӕлурс ис. Ай, Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Лада! Райдыдтат ӕви нӕ цӕмӕйдӕр дӕ афӕрсинаг дӕн? Иу минут. Сусӕгӕй та цӕмӕ дзурыс? Нӕма райдыдтам, рацу нӕ уыныс, ам нӕма сты. Ой, рацу мемӕ абад. Алинӕйы агурыс? О, дысон мӕм ныффыста, райсомӕй ма дам дӕхи рбахӕсс студимӕ. Мӕнӕ йе рхъуыды кӕнын растӕй бамбӕрстон ӕви нӕ? Ӕртӕккӕ дзы зындзысты, мах уал демӕ мӕнӕ цай ацымӕм. О, иттӕг хорз. О, фӕлӕ уыдон та цыма афонмӕ кӕйдӕр тухӕнӕй марынц. Ой, мӕнӕй хуыздӕр ничи зоны. Уыдон тухӕнӕй марыны марынӕй бафсад. Уӕлдайдӕр та кӕцыйы? Уӕлдайдӕр та мӕнӕ Кӕй ма фӕкусы. Уӕдӕ. Ӕмбарын дӕ, ӕмбарын дӕ. Мӕнӕй Стӕр хуыздӕрӕй ацы ничи зоны. темӕ уӕдӕ. Дӕ бон хорз бахатыр кӕн, немыцаг ӕвзаг та кӕм ахуыр кӕнынц? Just a moment. To be or not to be, that is the question. What do you want? Ды дӕр ӕй нӕ зоныс, кӕм ахуыр кӕнынц немыцаг ӕвзаг. Hola, ¿cómo estás? Voy hablo español. No entiendo. Adiós, amigos. Уӕ исчи мын ӕй куы зӕгъид. Le matin et le jour, je dis bonjour. Mais le soir, je dis bonsoir. Дӕ бон хорз. Мерхаба, Кайфахалюк. Нӕ йӕ зоныс, немыцаг ӕвзаг кӕм ахуыр кӕнынц? Кайфахалюк? Мерхаба. Ана арабию. Ницы дын бамбӕрстон. Bonjour. Бонжур, бонжур. Немыцаг ӕвзаг кӕм ахуыр кӕнынц? Excusez-moi, je ne comprends pas ce que tu veux dire. Parlez français, s'il vous plaît. Deutsch, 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 немыцаг. Je ne peux pas t'aider. Demandez cet étudiant, s'il vous plaît. О, сымах ма мын ӕй уӕддӕр зӕгъут, немыцаг ӕвзаг кӕм ахуыр кӕнынц? Was wollen Sie? Bitte? Wir lernen Deutsch. Немыцаг. Wollen Sie Deutsch О, lernen? Deutsch, Deutsch. Na ja, komm. Kommen Sie mit uns. Ja, komm, komm. Beginnen wir mit dem Quiz. Oh, haben wir Gäste heute? Ja, das sind auch unsere Gäste aus dem Fernsehen. Guten Tag. Ich heiße Charmian. Guten Tag. Also, beginnen mit dem Quiz. Finden Sie heraus, wer ist das? Also, wer ist das? Bitte? Wie bitte? Уымӕ гӕсгӕ мӕ фаг у ацӕуон бузныг уын. Лада, ӕмӕ уӕ равдыст абон цӕй номыл у? Геор, куыд нӕ зӕгъон, уӕд сфӕнд кодтам Германийыл адзурын. Искуы дзы уыдтӕ? На, никуы дзы уыдтӕн, фӕлӕ фехъуыстон ӕмӕ Германи йӕ музейтӕй хъуыстгонд кӕй у, уый. Рагренессансӕй дзы нырыккон дуджы онг нывтӕ фенӕн ис. Зӕгъӕм дзы, дуне ӕмбал кӕмӕн нӕй, Цыппурсы ахӕм музей. Ис Бавария, Ротенбург, Обдер, Тауберы. Немыцӕгтӕ иу ӕнусӕй иннӕмӕ кӕй ӕххӕст кодтой, уыцы гъдӕуттӕ ӕвдисӕг ӕрмӕджытӕ дзы фенӕн ис. Кӕй ферох кодтой раст ма уыдон дӕр. Стӕй ма Геор Германийы хъуыстгонд у йӕ бирӕ ӕнусон литературон, куыд ӕй зӕгъон, растдӕр культурӕйӕ нӕ. Ацы бӕстӕйы райгуырдысты ахӕм зындгонд фысджытӕ, куыд Гёте, Шиллер ӕмӕ Томас Манн. Геормийӕ Германы куы уай, растдӕр зӕгъгӕйӕ та Берлины, уӕд та ӕнӕмӕнг бабӕрӕг кӕнын хъӕуы Бертольд Брехты номыл театр. Гамбурджы та куы уай, уӕд-иу бацу Тео Линдеры номыл театрмӕ. Иугӕр уыдзӕн куы сфӕнд кӕнон, уӕд дӕу афӕрсдзынӕн. Сымахӕдӕг цыма уыдтӕн афтӕ. Дезартен, дезартен, нӕй дӕм курдиат ӕвзӕгтӕ. Дезартен, дезартен. Цы, цы мӕм ныккастӕ? Цы бын сыл Цы зоныс, Алина? Ӕз вообще дӕр цытӕ дзурын, уый бамбӕрстай. Цытӕ дзурыс? Ӕз мӕхи зондджындӕр хонын райдыдтон. Полиглот дӕ нывӕза. Полиглот дӕ нывӕза. Нӕй дӕу курдиат зӕгъын ӕвзӕгтӕ мӕ ма ныхъхъус у. Куыд хъӕуы дзурын зон сӕ афыстон. Vorsicht, Fuchs und Gas, gute Nacht, sagen. Hammer зӕгъ. Vorsicht. Что ты дзурыс, Алина, раст ты дзурыс. О! Фӕзындыстут. О, Геор, guten Abend. Guten Abend, Лада, Цы guten молодец такой на барӕджы кодта, мӕнӕ ма кӕс, цы дзӕбӕх удтӕн ӕрбахастам абон. Ой, цы дзӕбӕх Дӕ дзыппы бӕркад бирӕ. Ӕвӕццӕгӕн ма дын Лӕг цӕмӕй сфидаудзӕн, Лада адӕймаг. радзырдта дын, нӕ Лада дын радзырдта абон нӕ равдыст архайыс, уый. Лада мын Раст ӕй нӕ дзурыс дын Адон дӕ дзурын дӕр нӕ бауадздзысты. Vorsicht, Fuchs und Gas, gute Nacht, sagen. Hammer зӕгъ. Hammer зӕгъ. Бауадзут ма адӕймаджы дзурын. Лада мын бӕргӕ радзырдта, уӕ равдыст цӕй номыл у, уый. Фӕлӕ дзы амонӕгӕй уыдзынӕн, уый ӕрма ӕрбамбӕрстон. Нырма бирӕ цыдӕртӕ базондзынӕ мӕнӕй, мӕнӕй. Фӕлӕуу, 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 фӕлӕуу. Нырма мӕнӕ ацы адӕймаджы, мӕнӕ ай, мӕнӕ ацы дынджыр, мӕнӕ, ну, афтӕ зынгӕ чи нӕ фӕкӕны, мӕнӕ амӕй дзурын, амӕй, мӕнӕ, мӕнӕ, мӕнӕ блонд чи у, йӕ митыл нӕма сахуыр дӕ, стӕй мӕгуыр бон дыл кӕны дӕу дӕр. Цӕмӕ сразы дӕ йемӕ амоны? Загътай, загътай. Дӕ кӕфӕн мыр-мыр кӕныс, уӕдта ницы фембарын. Алина, Vorsicht, Fuchs und Gas, gute Nacht sagen. Hammer, зӕгъ, зӕгъ. Алцыдӕр хорз, фӕлӕ ма мын зӕгъут, кӕм та уыдыстут, ӕппындӕр афойнадыл ӕрбацӕуын сымахӕн сӕрмӕхӕссинаг нӕу? Зӕгъ. Ӕз зӕгъон виде зӕгъ. Ӕз та зӕгъдзынӕн, Лада, Лада, ды дӕр зӕгъ. Vorsicht, Fuchs und Gas, gute Nacht sagen. Hammer? Уже дӕ сфӕлмӕцыдтӕн дӕ ныхӕстимӕ. Йӕ тӕлмац дӕр ма нын зӕгъ, йӕ тӕлмац. Цы бар дӕ гӕсгӕ? Афтӕ мын загътой. Мыртӕ дзурыс ӕрмӕстдӕр, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Рӕсугъдӕй дзурын. Афтӕ загътой, где лиса и заяц прощаются друг с другом. Мӕнӕ Мӕ цы нысан кӕны уый та? Нысан та кӕны жить очень долго, ома далеко. Короче, рувас чи та тӕрхъус. Бӕрӕг нӕу. Мынйай. Цӕй кӕм уыдыстут, уый нын радзурут. Мах уыдыстӕм, ӕвзӕгтӕ ахуыр кодтам, мах нӕ равдыстыл архайдтам. Уӕлдайдӕр ус. Абон дзурӕм Германийыл, гъемӕ бабӕрӕг кодтам ӕппӕтдунеон ахастдзинӕдты факультет. Базонын нӕ фӕндыд, куыд цӕрынц, куыд цӕуы сӕ куыст ӕмӕ афтӕ дарддӕр, фӕлӕ ӕз хуыздӕр бацархайдтой айтӕ онлайн, Мӕ уын цы онлайн. бантысти, уый дӕр ма нын радзурут. Исты уын бантысти? Цы уын Геор, ӕмӕ нӕ ӕвзаг ахуыр кӕнын дӕр райдыдта, фӕлӕ сӕ куысты тыххӕй та нын видеоӕрмӕг бацӕттӕ кодта Карина Бокоты ӕмӕ йӕм бакӕсӕм, мах та уал нӕхи ацахуырӕм Алинӕримӕ Стӕй косметичкӕ мӕнӕ Vorsicht, Fuchs und Gas, gute Nacht, Косметичкӕ Мария Георги, вот та дын. Vorsicht, Дам-думтӕ кӕнынӕй. Нервтӕ дӕ хъӕуы, нервытӕ. Фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕм ӕмхиц уӕвын пайда у. Сӕ фӕрцы базонӕн ис ӕндӕр адӕмыхӕттыты культурӕ ӕмӕ традицитӕ, дунейы алы рӕтты бабӕрӕг кӕнын. Уыцы фадат адӕмӕн дӕтты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ӕппӕтдунеон ахастдзинӕдты, раздӕр та фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты факультет. Байгом ӕй кодтой 1945 азы, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст куы фӕци, уӕд. Паддзахады ӕхсызгон бахъуыд фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕ зонӕг специалисттӕ. Фыццаг уал факультеты уыд дыууӕ хайады – немыцаг ӕмӕ англисаг. Райстой сӕм фӕндзай студенты. Haben sein плюс Partizip 2 des finiten Verbs. Ja. Nun bitte konjugieren Sie das Verb verlieren im Plusquamperfekt. Nennen Sie drei Grundformen von diesem Verb, Sarah. Фӕстӕдӕр 1960 азы дзы фӕзынд французаг ӕвзаджы хайад дӕр. Йӕ фыццаг рауагъдонтӕ уыдысты 16. Ӕртӕйӕ дзы кусгӕ баззадысты университеты. Уыдонӕй иу уыд Гуыриаты Тамерлан. Фӕстӕдӕр дзы бирӕ азты фӕкуыста деканӕй. 1975 азмӕ факультет рауагъта дыууӕ минӕй фылдӕр студенты. Куыстой канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма Ленинграды, Минскы ӕмӕ суанг фӕсарӕйнаг бӕстӕты дӕр. Хорз специалисттыл сӕ нымадтой. Ныртӕккӕ факультеты ис ӕртӕ хайады – англисаг, немыцаг ӕмӕ францусаг. Алы студент дӕр барвӕндонӕй равзары дыууӕ взаджы. Дзӕхаты Вероникӕ у профессор ӕмӕ филологон наукӕты доктор, кусы ромайнаг-гермайнаг ӕвзӕгты кафедрӕйы. Кӕддӕр йӕхӕдӕг дӕр уыд ацы факультеты рауагъдон. Дзӕхаты Вероникӕйы зӕрдӕмӕ кӕдфӕнды дӕр цыд ӕвзаджы бындур иртасын. Уый тыххӕй равзӕрста йӕхицӕн ахӕм дӕсныйад. Ам ахуыр кодтон мӕхӕдӕг. Мӕ куы фӕдӕн мӕ ахуыр, уӕд ацыдтӕн, арвыстой мӕ Санкт-Петербургмӕ, Ленинград хуынди уӕд. Уым фӕдӕн аспирантурӕ, ма бахъахъхъӕдтон мӕ кандидатон диссертаци, мӕ фӕстӕмӕ рыздӕхтӕн кусынмӕ. Ма ам кусын немыцаг кафедрӕйы 10 ӕмӕ 20 азы кусын. Уый фӕстӕ ам бахъахъхъӕдтон мӕ докторон диссертаци дӕр. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ӕвзаг ахуыр ахуыр кӕнын ӕмӕ студентты дӕр ахуыр кӕнын. Цӕхаты Вероникӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй ныртӕккӕйы методикӕ раздӕр методикӕимӕ абаргӕ тынг нӕ баивта. Ӕрмӕст фендӕр хуызӕн сты техникон мадзӕлттӕ. Раздӕр пайда кодтой магнитофонтӕй, ныр та компьютерон программӕтӕй. Уыдон хорз ахъаз фесты студенттӕн. Зӕрдиагӕй ахуыр кӕнынц. Факультеты хуыздӕр рауагъдоныл ма нымад у иннӕ скрипай дӕр. Ныртӕккӕ у факультеты аспирант. Кӕд нырма ӕрыгон у, уӕддӕр стыр куыст кӕны студенты разӕнгард кӕныны тыххӕй. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ йын Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет мадау зынаргъ у. Алыхуызон тематикон мадзӕлттӕ ӕмӕ ӕндӕр проекттӕ нын дӕттынц ахсджиаг фадат скъолатимӕ ӕмӕ колледжтимӕ активон ӕмархайд кӕнын. Бирӕтӕ равзарынц лингвистикӕ, тынг ӕхсызгон нын у уый. Факультеты ӕмӕ кафедрӕйы кусджытӕ разӕнгардӕй архайынц, цӕмӕй студенттӕн сӕ ахуыры бонты цӕуой мидисджынӕй, сӕ зонындзинӕдтӕ уӕрӕхдӕр кӕной ӕмӕ сын фидӕны фылдӕр фадӕттӕ уа кусынӕн. Ӕмӕ фӕсивӕд дӕр ууыл сӕхӕдӕг тынг архайынц. Бокоты Карина, Дедекаты Майырбег, Уалты Давид, сӕрмагондӕй программӕ «Саутӕ-буртӕ мыдхуызтӕ-йӕн». Георгий, зӕгъ-ма дӕ хорз гъейыр, ды цавӕр ӕвзаг ахуыр кодтай? Скъолайы? Уӕдӕ. Скъолайы ахуыр кодтон немыцаг ӕвзаг. Уӕдӕ дын зонгӕ уыдзӕнис. Цыдӕртӕ дзы зонын, фӕлӕ фыццаджыдӕр ӕвӕццӕгӕн зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ немыцаг ӕвзагӕй немыцаг ӕвзаг ӕмӕ ирон ӕвзаджы хсӕн бирӕ иухуызон ныхӕстӕ ис. Цавӕр ӕмӕ зӕгъ-ма? Зӕгъӕм, зӕгъӕм, алле нысан кӕны алы. Куыд куыд алы? Алле. Алле. Уый дыгурон ӕвзагмӕ хӕстӕгдӕр. Алле. Алле политика. Наме, ном. Наме. Андер, ӕндӕр. Ӕндӕр. Андер, ӕндӕр. Нур, ныр. Раст загътай, дыгурон ӕвзагмӕ хӕстӕгдӕр. Нурбал али намбар дӕр зонын. Арм, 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 къух. Уый та ирон ӕвзагмӕ хо. Афтӕ ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн. Стӕй мӕнӕ Алинӕмӕ кӕсгӕ дӕр ма иу ныхас ӕрхъуыды кодтон. Мӕнӕ, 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 мӕнӕ. Хох. Хох. Нысан кӕны бӕрзонд, Геор, цы уый зоныс, дӕу нырма мемӕ кусын хъӕуы, если что. Ӕз дӕр фехъуыстон уыцы ныхас немыцаг ӕвзагы. Немыцаг ӕвзаг нӕ цыдтӕн, фӕлӕ. Зӕгъӕм, хенды хох, нӕ дӕ къухтыл хӕрдмӕ Ой, уый дӕр цыма зонынц. Цы зонын, ой, хенды хох. Ӕмӕ ма данкишун биттешун. Уый та сын данкишун биттешун? Бузныг. Зонгӕ дӕр сӕ нӕ Бузныг, ног Уӕллӕй, сӕ балц сын фӕпайда и. Ну, дӕ Германмӕ куы цӕуӕм, уӕд ӕнӕмӕнг уемӕ. Фесӕфдзыстӕм ӕнӕсмаг. Ӕрцахур-ма, мама, ӕрцахур дзӕбӕх Цымӕ уӕдӕ цалынмӕ адон сӕхи ахорынц, мауал базонӕм, цымӕ цы хъуыды кӕнынц адӕм ӕвзӕгтӕ зоныны пайдайӕ. Цал ӕвзаджы зоныс? Еугурӕй зонун цуппар ӕвзаги. Мӕ цас ахсджиаг у ахуыр кӕнын ӕвзӕгтӕ? Ӕвзаг ахур кӕнун ӕнцон нӕй, берӕ косуни бол гъӕуй, фал пайдаджийнадӕ си берӕ е. Цавӕр ӕвзӕгтӕ зоныс? Ирон ӕвзаг, уруссаг, англисаг ӕма французаг. Ӕз зонын фондз ӕвзаджы. Цавӕртӕ? Уырыссаг, ирон, французаг, араббаг ӕмӕ гуырдзы ӕвзаг. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ адӕймаг зона ӕвзӕгтӕ, ӕмӕ зон уырыссаг ӕвзаг дӕр, англисаг ӕвзаг ӕмӕ ирон ӕвзаг. Ӕз зон дыууӕ ӕвзаджы, уырыссаг ӕмӕ ирон. Ӕз зон дыууӕ ӕвзаджы, ирон ӕмӕ уырыссаг. Дыууӕ. Ирон ӕмӕ уырыссаг. Цал ӕвзаджы зоныс? Ӕртӕ. Ирон, уырыссаг ӕмӕ гуырдзиаг. Чызджытӕ, кӕдӕм цӕттӕ кӕнут уӕхи? Цас фӕнд кодтат? Цыма уӕхи хуызӕн дӕр нал стут. Зонын ӕй, ӕмӕ Германийы алы маскарадтӕ бирӕ уарзынц. Зӕгъӕм, стыр мархойы размӕ саразынц карнавал. Адӕм сӕхиуыл алыхуызон дзаумӕттӕ скӕнынц, уынгты фӕтезгъо кӕнынц. Ахӕм изӕртӕ ӕнӕхъӕн паддзахады дӕр ацӕуынц. Фӕлӕ сӕм уӕлдай зындгонддӕр у кельнаг карнавал. Бӕрӕгбоны рохтӕ уал сӕхимӕ сылгоймӕгтӕ айсынц ӕмӕ сын фӕнычы ӕртыццӕгмӕ ахӕссы. Афтӕ хуыйны уыцы бон фӕнычы ӕртыццӕг. Арвитынц ӕй хъӕлдзӕгӕй, цӕмӕй сӕ стыр мархойы рӕстӕг мацы хъыгдара. Диссӕгтӕ, диссӕгтӕ, диссӕгтӕ. Мӕнӕ нын нӕ дарӕсмӕ куы бакӕсай, Георги. Ӕртивгӕ кӕн. Ӕртивгӕ кӕнут. Уӕд сымах цӕттӕ стӕм Октоберфестмӕ. Ахӕм фехъуыстат? Фехъуыстат искуы ахӕм бӕрӕгбон? Зӕгъут ма уӕ хорзӕхӕй, Германийы бӕгӕныйы стырдӕр фестивальты иу сӕвзӕрд 1810 азы принц Людвиг ӕмӕ принцесса Терезӕйы чындзӕхсӕвы кадӕн. Октоберфест сси Баварийы культурӕ ӕмӕ уазӕгуарзондзинады нысан. Раст дзуры Шалина, раст Октоберфест у дунейы ӕппӕты егъаудӕр бӕгӕныйы фестиваль ӕрвылазӕй саразынц Мюнхены. Райдайы сентябры кӕрон ӕмӕ ахӕссы октябрьмӕ. Уӕдӕ йӕм алы бӕстӕтӕй милуангай туристтӕ дӕр фӕтырнынц. Ам ацаходӕн ис Баварийы алы бӕгӕныйы хуызтӕй ӕмӕ традицион хӕринӕгтӕй. Фестиваль сфидауы ирд парадӕй, музыкантты хъазтӕй ӕмӕ ӕндӕр ирхӕфсӕн мадзӕлттӕй. Адӕм сӕхи саив кӕнынц традицион уӕлӕдарӕсӕй, сылгоймӕгтӕ скӕнынц сӕрмагонд къабатӕ. Мӕнӕ раст нӕ чызджыты хуызӕн. Гом дӕллагхъуыримӕ ӕмӕ даргъ бӕттӕнтӕй аивгонд. Кӕд сылгоймаг лент бакодта галиу фарс, уӕд моймӕ цыд нӕу. Кӕд рахиз фарс, уӕд та йын ис бинонтӕ. Нӕлгоймӕгтӕ фестивальмӕ ӕрбацӕуынц сӕрак цыбыр хӕлӕфты шортиктӕ кӕй хонынц, уый. Мӕ уый раст кӕсы чызджытӕ. Мӕ уый фестиваль у. Ой, фестивалы рӕстӕг. Ома уый ахӕм рӕстӕг у, ӕмӕ адӕймагӕн йӕ бон мӕнӕ ахӕм дзаумӕттӕ скӕнын у, дӕхи равдисын. Уымӕ фестиваль, фестиваль уымӕн у, ӕмӕ дзы дуне адӕм вӕййы, ме дуне адӕмы хсӕнмӕ шортикты рацу. Мӕ уыдонмӕ ахӕм ӕгъдӕуттӕ. Кӕс-ма, уый мах ма не мбӕлы, Кавказы не мбӕлы. Уыдон та Европӕйы ӕндӕр зондахастыл хӕст сты. ис. Мӕнӕ мах куы бакӕсӕм цӕгӕйдӕр сӕ фестивальтӕм, Геор, нӕ, уӕд цӕгӕйдӕр сӕм куы бакӕсай, уӕд дзы алыхуыз маскӕтӕ дӕр скӕнынц, ӕнахуыр дзаумӕттӕ. Ӕмӕ азы дӕргъы ма дын кӕд уыдзӕн ахӕм фадат, ӕмӕ дӕхи равдисай. Уыцы костюмтӕ цӕттӕ фӕкӕнынц, срӕсугъд сӕ кӕнынц, уый цас куыст у, зоныс? На Бразилийы карнавал куыд вӕййы? Мӕнӕ сымах бирӕ цӕттӕ Ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн нӕ хъӕн афӕдз дӕр уыцы карнавалтӕм фӕцӕттӕ кӕнынц сӕхи. Ӕвӕццӕгӕн, о. Зӕфты бадын нӕ уарзын. Мӕнӕн зӕгъ мӕ адӕттон, мӕнӕ дис. Ома дон не вдӕлы ды дзургӕ кӕныс. Ма Ирыстоны дӕр бӕгӕны бӕгӕны карнавал нӕ зӕгъдзынӕ бӕгӕны фестиваль мӕнӕ фестиваль бӕрӕгбон. Хӕдӕгай о вӕййы ам дӕр мӕнӕ сентябры мӕнӕ ахӕццӕ ӕрӕджы мӕнӕм цас адӕм уыдис. Ацы ма Туркӕй дӕр ссыдысты бирӕ адӕм, о, стӕй юбилей. Туркӕй дӕр ссыдысты. Ӕмӕ ма ды дзы Алы аз дӕр дзы вӕййы. Ӕмӕ цӕмӕ цыдтӕн ӕмӕ нӕй та? Фӕлтау дзы не загътаис. Уымӕш бӕрӕгбон ирон бӕгӕны кӕм Алина, нӕ дӕвдӕлдис, ды уыцы рӕстӕг уыдтӕ мӕнӕ вокзал для двоих куыд фӕзӕгъынц, хом уыдыстут мӕнӕ. Мӕнӕ Георгиймӕ разбацыд. Уымӕ куысты фӕстӕ как раз бӕгӕны ирон бӕгӕны тынг хорз уыдаид. На, Алина. Хорз дын Куыд ӕнцон у кӕрӕдзи уацардауын ацы дыууӕ адӕймаджы. Мӕ сын бирӕ дӕр нӕ хъӕуы. Дыккаг ахылтӕ уыдзысты, ма смӕлына дзур. Ма дын ницы дзурын нӕ дӕр нӕ уыныс, цы спокойно бадын уый. Ты молодец. Цы уый зонут нӕ адӕм? Мах ма мӕнӕ Алинӕимӕ кафт дӕр ма сахуыр кодтам. Немецкий полька. Нӕхи афтӕ цӕттӕ кӕнӕм, афтӕ. Мо кӕд фӕнды, уӕд уын ӕртӕккӕ равдисдзыстӕм. Кӕд уӕ нӕ фӕнды? Раст абон равдыст уой тыххӕй саразын хъуыдис, цӕмӕй сымах фенӕм, куыд кафут. Алинӕ, кӕд сӕ нӕ фӕнды, уӕддӕр Уӕдӕ уӕ хъару ӕмӕ уӕхӕдӕг. Цом, цом, Алинӕ. Стӕй уӕ цӕсгом ӕмӕ уӕхӕдӕг. Фӕсайгер бацымдтай, маха. Гыццыл ӕрзил ӕмӕ уайтагъд сӕвӕдит вӕййы, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц. Уаллай. Уӕдӕ кӕсӕм, Геор, ахӕм фадат мӕн кӕд уыдзӕн, мын ардӕм ракӕс мӕнӕ сты. Реклама уыдис ма, ӕвӕццӕгӕн, уӕд аивтат ууыл дарӕс. Ӕндӕр Артӕй уӕлдай не сты, артӕй Иу дзаумӕттӕ ацӕуынц, иннӕ дзаумӕтты кафгӕ кодтой. Афтӕ стӕм, афтӕ. Алина, баурома. Я люблю есть. Мӕ хӕдзар. Фӕлӕуут, мӕнӕ мӕм чидӕр. Ага, Юра мӕм. Юра мӕм фыссы мӕнӕ. На оператортӕ истой мӕ статусы равӕрдтой мӕ дам. Ацы чызджытӕ дам ӕппындӕр дам цавӕр батарейкӕтыл кусынц. Ой, Юра ныффыста. Юр, спасибо, Юр. Фӕлӕ ма сайын ӕркӕнон, Юр. Фӕлӕ ӕз дӕр ӕмӕ арвитон, нӕ мӕ йын зӕгъон. Арвит ма йын ӕй. Ӕртӕккӕ. Юр, ну дӕ текст сахуыр кодтай, цавӕр диссаг дын. Алы хатт дӕр хорз куы бацӕттӕ кӕн, сӕ бон ӕппындӕр куыд ницы. О, бузныг зӕгъӕд, ацы хатт не бӕсты манекен кӕй нӕ сӕвӕрдтам, уый, нӕ? Уый дӕр хорз. Ма телефон ма а, уоныма. Уӕдӕ нал тъмайы. Юр, ма дӕ уӕлӕдарӕс дӕр мӕлӕты дзӕбӕх у. Фӕлӕ это нӕ зонын, абон. Юра, мӕнмӕ кӕс, кӕцы денджызы дӕ, уый нӕ зонӕм, фӕлӕ урсарс цӕмӕ дӕ адӕм денджызӕй сатӕг сау ӕрбацӕуынц, ды та мӕнӕ ныффӕлурс дӕ. Цы ссардтам, уый ӕрбахастам. Ядовитый океан. Ногдзинӕдтӕ нӕм. Цы уый зоныс, Юра, мах абон дзурӕм Германийыл. Уӕдӕ Германийы цӕры 83 милуан адӕймаджы. Бирӕтӕ зондахаст сты куыд карз ӕмӕ ӕгъдауджын адӕм, афтӕ. Раст цыма сӕ мидбылты бахудынӕн дӕр, цыма сӕрмагонд рӕстӕг равзарынц, уый хуызӕн. Иннӕты хъуыдымӕ гӕсгӕ та сты хъӕлдзӕгдзинад уарзӕг адӕм, Фӕлӕ ма, Кӕд уарзаг. Уарзаг у. Уарзаг адӕм. Хъӕлдзӕгдзинад Фӕлӕ ма, ер сымахмӕ гӕсгӕ та ер немыцаг адӕм цавӕртӕ сты? Немыцаг куы фехъусын, ӕппӕты фыццагдӕр мӕ зӕрдыл ӕрбалӕууы мӕ хъуыдыйы фӕзыны пунктуалон ӕгъдауӕй ӕххӕст чи у. Йӕ раздӕр уый зӕгъинаг уыдтӕн уый тыххӕй, ӕмӕ афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, загътой дын дыууадӕсыл ӕрбацу, уӕд дыууадӕсыл уыдзынӕ ӕмӕ фӕзӕгъынц, раст немыцаг сахаты хуызӕн дӕ, зӕгъгӕ. Ирон адӕм ӕппындӕр афтӕ не сты. Ирон адӕм та искуыдӕм куы хонай, уӕд ӕртӕ сахатмӕ куы хонай, дын-иу зӕгъ, дыууӕмӕ ӕрбацу. Ома, вот гӕнӕн ис Стӕй ма мӕнӕ Ерманӕн дӕр афтӕ куы ахъуыды кӕнай, мӕнӕ немыцаг адӕмыл, уӕд сразу дӕр мӕ цӕстыл ауайы. Уайтагъд, уайтагъд, азаменӕйӕ Уайтагъд. Уайтагъд. Мӕ цӕстытыл ауайы сыгъдӕг уынгтӕ. Мӕнӕ сӕ это чи сты къудзитӕ, уыдон афтӕ аккуратно лыг. О, мӕ цӕстытыл ёй уайы, нӕ? Алцыдӕр пълан. О, пълангонд алцыдӕр, о. Ну, мӕм афтӕ кӕсы, ерыс махмӕ нӕ зонын, фӕлӕ мӕнӕн ахӕмтӕ сты. Мама дӕр афтӕ. Стӕй мӕнӕ уӕлӕдарӕсӕй дӕр цыма вӕййынц мын Строгий. Строгий костюмтӕ, зӕгъдзӕн, мӕнӕ трость. Нӕ, афтӕ нӕ. Сӕ дзабыртӕ афтӕ ӕрттивынц сыгъдӕг. Сахуыр ма у цы дамхы ӕрттивынц ма зӕгъ. Ӕрттивынц ма Цӕхӕртӕ калгӕ. Ну, нӕ зонын, ӕрмӕ мӕ афтӕ кӕсынц. Ма никуы ничи уыдис, ма махӕй уым нӕ ана. Уӕхӕдӕг та кӕд нӕ фӕраздӕр уат, уӕд. Сымах балцыты цӕуын ахуыр стут. Ӕмӕ цӕй фӕбалцут мӕ Германимӕ фӕфардӕг ут? Хорз дзы ирон хъӕу нӕ ӕндӕр ауаиккат. Уымӕ йӕ куыд зоны, йе мӕнӕ уый размӕ дӕр Францийы тыххӕй дзырдтам, Узбекистаны тыххӕй дзырдтам, Татарстаны тыххӕй дзырдтам, ӕмӕ иу дӕр афтӕ куыд нӕ зӕгъы, рацӕут ма махмӕ, ӕнхъӕлмӕ уӕм кӕсӕм. Йе рдзӕхыл кусӕм цыма. Цӕуылнӕ зоныс, нӕ ӕмбарынц, не взаг нын нӕ зонынц. Ома хӕртӕккӕ цы уый зоныс, цы технологитӕй уый, дзурын дӕр дӕ нӕ хъӕуы. Мӕнӕ йӕ бакодтай наушник дӕ хъусыл, ӕмӕ дын йӕ сразу дӕр атӕлмац кодта. Ӕртӕккӕ ахӕм рӕстӕг уымӕ Алинӕ Чызджытӕ, сымах кӕдӕмфӕнды куы бахауат, уӕд уӕ ӕрмӕст уӕ цӕстӕнгасӕй дӕр ӕмбардзысты. Ну, афтӕ кӕнон къухӕй уыцы уым кӕсӕрайы тордӕммӕ цӕуын хъӕуы ӕмӕ уӕдмӕ бамбариккой, ӕвӕццӕгӕн. Стамын афтӕ тали. Ерун исти ахӕм комплимент искуы скодта? Никуы. Раст зӕгъгӕйӕ, никуы. Комплимент нӕ уыди. Уӕдӕ сӕгӕй дӕр афтӕ стӕм, нӕ? Мах рӕсугъд стӕм сӕгӕй дӕр али. О, мӕ хицӕй дӕр ппӕлын фӕхъӕуы дӕ куыд куыд куыд. Уӕдӕ адӕм кӕд раппӕлдзысты, уымӕ куы хъӕуы кӕса. Ома, куыд цы зӕгъынмӕ хъавыс? Куыд уый зонут, мӕнӕ алы равдысты афтӕ мӕнӕ искӕй кой куы кӕнӕм ӕмӕ мӕнӕ фӕсарӕнты, уӕд махӕн дӕр ӕхсызгон вӕййы, мӕнӕ сӕ уӕлӕ цы дарӕс дарынц, уый нӕ уӕлӕ скӕнын, нӕ? Мӕ дӕхи ӕмбар, мӕнӕ ер ацы хатт немыцаг чызг дӕн. Стӕй ма бирӕ цӕмӕйдӕрты фидауы Германи. Алы ран дӕр дзы ис йӕхи цымыдисаг ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ бынӕттӕ. Сӕ иу Кёльнийы аргъуан. Ӕмбисонды готикон аргъуан Кёльнийы сӕрмӕ лӕууы ныр цалдӕр ӕнусы ӕмӕ зыны зӕгъӕн ис горӕты кӕцыфӕнды ранӕй дӕр. Хонынц ӕй Германы дӕргъвӕтиндӕр арӕзтад. Аргъуаны арӕзтад райдыдта 1248 азы, фӕлӕ уалынмӕ куыстытӕ ныллӕуыдысты, фӕрӕзтӕ сын кӕй нӕ фаг кодта, уый аххосӕй. Уый фӕстӕ 300 азы дӕргъы ӕрдӕгарӕзт аргъуан хъӕдын кърантимӕ сси, куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ горӕтӕн йӕ визитон карточкӕ. Кувӕндон арӕзт фӕцис ӕрмӕстдӕр 1800, ахъуыды-ма код, 1400-йы райдыдтам ӕмӕ 1880 азы, 632 азы фӕстӕ дӕр райдыдта ногӕй арӕзтад. Фӕлӕ нырма дӕр йӕ ӕддаг бакасты къултыл хъӕдтӕ фенӕн ис. Ис ахӕм таурӕгъ, зӕгъгӕ, арӕзтад фӕуынимӕ ралӕудзӕн дунейы кӕрон ӕмӕ цыма уымӕ гӕсгӕ аргъуан иудадзыг цалцӕг кӕнынц. Цы диссаг у, йӕ рӕсӕгӕй уырдӕм ӕз мӕхӕдӕг дӕр фӕбалц уаин. Дӕхи цӕстӕй фен. Цал цал азы размӕ райдыдтой аразын 1248 азӕй ӕмӕ ныр дӕр ма аразынц. Ну, еще арӕзтӕдтӕ готикӕйы хуызы сты, нӕ? Фылдӕр хатт афтӕ цӕмӕдӕр. Телевизормӕ кӕсджытӕ экраны цы ӕвдисӕм ӕмӕ сӕ уынынц, цы рӕсугъд сты, цас бирӕ куыст дзы и. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн сӕ уынгтӕ дӕр иууылдӕр мӕнӕ куы цӕуай, уӕд. Аив. Ахӕм рӕсугъд, мӕнӕ куыд загътай, готикон. Советон рӕстӕджы дзы ӕфсӕддон службӕтӕ нӕ адӕмӕй бирӕтӕ кодтой. Арӕх-иу сӕрвыстой Германимӕ. Ну, Ирыстоны искуы фехъуыстат, зӕгъгӕ, уырдыгӕй адӕймаг цӕры. Ӕвӕццӕгӕн ма бирӕ ис, фӕлӕ никуы зонгӕ. Беслӕны мӕ мады мад цард мӕ дзы уыдис иу бинонтӕ хӕдӕгай, Алинӕ куыннӕ йӕ зоныс, ныртӕккӕ дзы Берозтӕ цӕрынц. Мӕ дзы раздӕр немыцаг бинонтӕ цардыс хӕдзары Беслӕны комбинаты. Стӕй ма ӕз хъуыды кӕнын, мӕнӕ гыццыл ма куы уыдтӕн, уӕд Алагиры дӕр иу хӕдзар уыди, ӕмӕ афтӕ дзырдтой, мӕнӕ немыцы хӕдзар дӕ, ӕмӕ дзы йӕ бацӕуӕны мын афтӕ дыууӕ дыууӕ домбайы мын афтӕ лӕууыдысты этой сыгъзӕрин ӕххуырстӕй. Зон, о, федтай, Михайловский та уым дӕр уыдис, колонка дӕр ма цӕмӕ хонынц, ома немыцӕгтӕ цардысты. Немыцӕгтӕ цардысты, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд Раздзоджы дӕр. Беслӕны. Стӕй нӕ горӕты уынгты куы ацӕуай, уӕд бирӕ ис фехъусӕн немыцаг ныхӕстӕ. Йе зӕгъӕм, Хольцман. Ма уый тыххӕй ӕмӕ уый тыххӕй ма уыцы фӕндаг дӕр немыцӕгтӕ арӕзтой. Ома уый кӕмӕн сарӕзтой, ома Германы чи службӕ кодта, ӕфсӕддонтӕ дзы цӕрынц, ӕфсӕддон горӕттӕ уый тыххӕй хонынц, ӕмӕ дзы фылдӕр Германы чи службӕ кодта, уыдонӕн фатертӕ скодтой. Стӕй мӕнӕ Черменмӕ цы фӕндаг ис, нӕ, йе дзы асфальт фӕндаги дыууӕрдӕм дӕр нӕ, фӕлӕ дыууӕ асфальт фӕндагы хсӕн цы цъӕх нӕу ис, уыцы нӕуыл та уыди дурӕй фӕндаг. Ӕмӕ зӕгъынц, уыцы фӕндаг дӕр немыцӕгтӕ арӕзтой, уый. Раст бульвар, нӕ? Бульвар нӕ, фӕлӕ фӕндаг сарӕзтой къӕйдурӕй. Нӕ машинӕтыл уыды цыдысты. Ма йӕхӕм дурӕй фӕндаг, уым каблуктыл нӕ цӕудзынӕ. Ма уӕд каблуктыл нӕ цыдысты. Цы хорз нӕ загътай. Кӕмӕн цы? Ну, фӕндӕгтӕ дӕр хорз аразынц, ӕвӕццӕгӕн. Ӕз ма зонын уый дӕр ӕмӕ Кёльны аргъуан йӕ бӕрзӕндмӕ гӕсгӕ дунейы ахсы ӕртыккаг бынат. Дыууӕ мӕсыджы бӕрзӕнд у 157 метры. Бӕстыхайы къултыл ис сыгъдӕджыты ӕмӕ зӕдты скульптурӕтӕ. Мидӕгӕй та хуызджын ӕвгтӕй конд нывтӕ. Уӕдӕ пъадвалы дӕр бирӕ хӕзнатӕ фенӕн ис. Мӕсыгтӕй иумӕ куы схизай, уӕд горӕт цыма дӕ армы тъӕпӕн ис, афтӕ дӕм разындзӕн. Аргъуан хаст ӕрцыди ЮНЕСКО-йы хӕзнатӕм ӕмӕ у туристтӕ ӕппӕтӕй арӕхдӕр кӕй бабӕрӕг кӕнынц, ахӕм бынат. Социалон хуызты йын ис йӕхи сыф дӕр ма. Ой, диссаг нӕу, Ермана бынатӕн ис этот шиф. Шиф, этот ис шиф. Ну, согласен, Уый тыххӕй ӕмӕ йын ис стыр миниуӕг ацы аргъуанӕн. Цымӕ дзы цы равӕрд? Ермӕ цӕстыл уай цас туристтӕ фӕцӕуынц уырдӕм, Цы дзурыс, уӕдӕ? Мӕ рӕсугъд ран у не Адӕймаг ӕмӕ нӕ нывмӕ гӕсгӕ дӕр ма куы сцыбӕл ис фенынмӕ, уӕд хи цӕстӕй фенын уый бынтон ӕндӕр Уӕвгӕ сымах иннӕ рӕттӕм куы ацӕут, уӕд фылдӕр уӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр уӕ цы фӕфӕнды фенын, зӕгъӕм, рӕсугъд. архитектурӕ, кӕннод адӕмимӕ ныхас кӕн. Мӕнӕ Ӕз уарзын архитектурӕмӕ кӕсын. Фылдӕр афтӕ ӕрмӕдӕм мӕм куы кӕса, уӕд цыма ме нӕ бирӕ дзураг дӕн, зӕгъгӕ, нӕ, фӕлӕ уый афтӕ нӕу. Искӕдӕм кӕсыуай, уӕд фыццаджыдӕр уынгты куы цӕуын, уӕд мӕ афтӕ ныддис кӕнын. Даже мӕнӕ нӕхимӕ дӕр куы фӕцӕуын, уӕддӕр мӕнӕ нӕхи проспект куы райсай, уӕд афтӕ кӕсын ӕмӕ зӕгъын, йе цы адӕм зӕгъын куыд нӕ уынынц, ӕртӕ ма зӕгъын Кришамӕ скӕсут, цы рӕсугъд сты, уый. Фӕлӕ ма ды фылдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрдз уарзыс, нӕ? Мӕ афтӕ нӕ бафарстай. Ӕрдз ды загътай адӕм, фӕлӕ архитектурӕ. Спортавон, уый дӕр ӕм бафтауӕм. Ӕрдз, адӕм, архитектурӕ. Ӕз фыццаг райдайдзынӕн архитектурӕйӕ. Мӕ уже уалдзӕдӕр куы фенон, то Уже, уже мауал, мауал куы. Хорз. Ӕрдз дӕр хорз у, архитектурӕ дӕр хорз у, фӕлӕ ӕз ног бынатмӕ куы бахауын, ӕдӕппӕты фыццаг бацӕуын базармӕ. Диссаг. Цӕмӕн? Базары хъӕздыгдзинадӕй уже хатдзӕгтӕ ис скӕнӕн куыд цӕрынц адӕм, уый. Мӕгуыр цӕрынц ӕви хъӕздыг цӕрынц? Цы фӕагурыс, дӕ зӕрдӕ цӕмӕн фӕхсайы? Ӕппӕты фыццагдӕр бамбарын, гуыбыны цардӕй куыд цӕрынц, уый. Ӕмӕ уырдыгӕй иууылдӕр дарддӕр хатдзӕгтӕ конд. Ноджы ма мӕмӕ гӕсгӕ базары цыма сӕ адӕмон сфӕлдыстад уым раргом вӕййы, нӕ кӕрӕдзимӕ куыд ныхас кӕнынц. Хорз, фӕлӕ ма ӕмӕ уӕдӕ Германийы базары ӕрдӕ цы фӕнды фенын? Ме куы зонӕм. Германимӕ тынг нымад у дзидза. Дзидза. Уӕдӕ фыццаг уырдӕм бацӕуис дзидза ӕлхӕнынмӕ, нӕ? Мӕ уӕдӕ. Стӕй ма зонын, ӕмӕ Дрездены ис зӕронд ӕрмдӕсныты горӕт. Афтӕ хонынц стӕсӕм ӕнусы онг Европӕйы ныгуылӕн хайы цы нывгӕнджытӕ цард, уыдоны. Галерея ис Цвингеры, Йӕ ахсджиагдӕр нывтӕй иу у Рафаэлы Сикстинаг Мадонна. Ацы бынат ма бабӕрӕг кӕнӕн ис Леотары, Тициан, Руберс, Рембрандт, Дюрер ӕмӕ иннӕты тыххӕй. Ӕнӕуи мӕнӕ радзырдтай, нӕ? Ӕмӕ адӕймаг йӕхимӕ куыддӕр мӕнӕ бӕрзонддӕр ӕркӕсы. Ома дзы, ома дзы цы диссаджы искусствойы, ома цас философтӕ дзы и. Дӕхимӕ бӕрзонддӕр ӕркастӕс та цӕмӕдӕр гӕсгӕ цыма ӕмпылгӕ бакодтон утыппӕт зындгонд адӕм нӕ ӕмӕ се хсӕн Мӕнӕн дӕр мӕнӕ Алинӕйы хуызӕн вӕййы, мӕ мӕхимӕ дӕр кӕсын, куыддӕр исты ахӕм ран вӕййын, уӕд. Цыма дӕ сӕртӕ афтӕ нӕ? Уымӕ ма йӕ рахъуыды кӕн. Адон дӕр мӕ хуызӕн адӕм куы сты, мӕ ӕз дӕр цы кӕнын? Уӕздандзинад! Ӕвӕццӕгӕн куы уарзтой, уӕд адон кӕмдӕр та уыдысты. Ермӕ мӕнӕ ӕрдӕбон Махалинӕймӕ курсыты нӕ уыдыстӕм, нӕ ӕмӕ ӕрдӕбон фӕнды мӕ зӕгъын мӕнӕ сӕ ныхӕстӕ, фӕлӕ ахӕм зын мӕм кӕсынц. Мӕнмӕ немыцаг ӕвзаг зын кӕсы, уый тыххӕй мӕ мӕнӕ кӕсӕ дзура, уӕд куыддӕр нӕ мын уайы. Ӕмӕ мӕнӕ кӕс, ер дзурынмӕ хъавыдтӕн мӕнӕ галуан Нойшвайнштайн та зындгонд у Фюссеры. Арӕзтой йӕ ӕвддӕсӕм азы. Хойншвайнгауы бакомкоммӕ та йом лӕууы. Уый ома Людвиг дыккӕгӕм кӕм схъомыл, уый бакомкоммӕ. Мидӕгӕй галуаны къултӕ аив сты Рихард Вагнеры оперӕйы ӕмӕ адӕмон таурӕгъты хъайтарты нывтӕй. Стӕй доны хъазыннывӕй, уый та у ацы бӕстӕйы нысан. Уӕд ма дзы зындгонд у парк Саксонаг Швейцари дӕр, йӕ сӕйрагдӕр бынат у Бастайнаг хид. Сарӕзтой йӕ 1854 цыппӕрӕм азы ӕмӕ у архитектурон цыртдзӕвӕн. Йӕ дӕргъ у 70 метры ӕмӕ цӕуы дыууӕ хохы астӕу. Алинӕ, иууылдӕр сӕ ранымайын нӕ бон нӕу. Фӕлӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ алы бӕстӕй дӕр цымыдисаг бынӕттӕ фенын фӕхъӕуы. Куыд фӕзӕгъынц, удӕнцойӕн балцӕй хуыздӕр ницы ис. Иууылдӕр сӕ мӕ бон ранымайын нӕу, уый тыххӕй ма сӕ ныртӕккӕ тыххӕйты радзырдтон. Зын мӕм кӕсынц. Фӕлӕ уымӕй хуыздӕр цӕгӕй дӕр ницы и, мӕнӕ Ермахтимӕ балцы куы фӕцӕуӕм, уӕд уый удӕн цас ӕнцон вӕййы, нӕ? Ер ахъуыды кӕ. Ер ма уырдӕм дӕр дӕ фадат ис ацӕуын, иннӕ къӕдзӕхтӕм дӕр дӕ ис, ам дӕр афтӕ. Мӕнӕ цытӕ загътон, мӕнӕ бакӕс ма нӕ фӕстӕ цы ныв лӕууы, Ой, цы диссаг ис арӕзтой, цӕй йас у, цас куыст дзы и. Мӕ йӕм куы кӕсай, уӕд дзы цӕст райы. На-а? Алина, вот афтӕ сплан кӕнӕм, вокзал для двоих иу ӕрмӕг сисӕм Германийы. Ой, ӕмӕ та уым дӕр та спонсортӕ агурын хъӕуы ӕмӕ сӕ кӕм ссарӕм. Кӕд искӕй фӕнды та Дӕу цы нӕ бафӕнда ӕмӕ ды цы нӕ скӕндзынӕ. Мӕнӕ ацы дыууӕйӕ арвитут, мӕ мӕн дӕр семӕ арвитут. Ӕнӕуый мӕнӕ загътай мӕнӕ ацы нӕ арӕзтады тыххӕй. Ӕмӕ Уӕрӕсе нӕ уӕм уарзондӕр арӕзтад, зӕгъӕм, кӕцыдӕр рӕтты уыдыстут кӕнӕд Ирыстоны ма, ой, уӕ зӕрдӕмӕ се ппӕтӕй фылдӕр цӕуы. Ӕз ӕй зӕгъдзынӕн, фӕлӕ Аллады мӕн Ладӕй фылдӕр. Зӕгъ, зӕгъ. Нӕ ады. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы мӕнӕ Горькийы уынджы Ирон театры музейы бӕстыхай. Диссаджы архитектурон арӕзтад. Уый се ппӕтӕй уарзондӕр дын у дӕуӕн, нӕ? Цӕмӕдӕр гӕсгӕ, чи зоны, йӕ бынатмӕ гӕсгӕ. Стӕй ма мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, зонут, мӕнӕ изӕрӕй куыстӕй куы рацӕуын фистӕгӕй ӕмӕ Гадзийы фырты уынгыл куы фӕцӕйцӕуон Терчырдӕм, уӕд ирон аргъуан цы рӕсугъд вӕййы. Стӕй ма мӕнӕ нӕ филармони дӕр бакӕсын. Стӕй у Ой, дӕр филармони дӕр немыцӕгты арӕзтад нӕу? Ӕнхъӕлдӕн, о, фӕлӕ йӕ уынг Йӕ уынг Миллеры уынг. Ома сӕгӕй дӕр Кирханауди Ого. Мод здоровье кой кӕнон, ма цы рӕсугъд зӕгъын у. Мӕ махмӕ дӕр туристтӕ куы рбацӕуынц, уӕд сӕ дзӕгъӕл уырдӕм нал кӕнынц. Ӕмӕ ма ноджы изӕрӕй куы бахауынц, уӕд та ма уыцы мӕнӕ рухс куы рхъазы хӕдзарыл, уӕд уый тынг цымыдисаг вӕййы. Арӕзтадыл. Уӕвгӕ, ӕрвылбон цы уынӕм, уый дам цӕстыл нӕ фӕхады. Нӕ, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, хион цӕсты нӕ ахады, зӕгъгӕ, афтӕ. Уымӕ гӕсгӕ нӕ фӕфӕнды кӕдӕмдӕр абалц кӕнын, ногдзинад фенын, Чи нӕм ӕрбацӕуы, уый та махыл фӕдис кӕны, цы рӕсугъд ран цӕрӕм, цы аив горӕт нын и, зӕгъгӕ. Стӕй ма мӕнӕ цы цӕуы мӕ зӕрдӕм, уый зонут. Нӕ куыд уын ӕй бацамонон, уый нӕ зоны, фӕлӕ мӕнӕ нӕ Джанаевайы уынгӕй кӕронмӕ куы фӕцӕйцӕуай, о, иом иу хӕдзар ис, ӕмӕ йӕм уӕлӕмӕ афтӕ куы ркӕсай, нӕ, уӕд дзы уӕле мӕнӕ афтӕ ротондӕйы хуызӕн иу амад лӕууы. Мӕ ахӕм даргъ рӕсугъд рудзгуытӕ никӕй федтат. Церкмӕ хӕстӕгдӕр? Нӕ, нӕ, мӕнӕ иннӕ фарсмӕ кӕсвай, уӕд диссаджы рӕсугъд. Искуы ма уӕ скӕсут? Мӕ ерк фӕцӕуын, афтӕ мӕ сӕр куы уӕд дзы куыд мӕ фӕкӕсуй, зоныс, мӕ афтӕ тымбылгомау нӕу, мӕ зӕнерем иу нывгӕнӕг кырбада, мӕ йӕ куыстьом кӕна, нӕ уый къӕдзӕхтӕм кӕсдзӕнис, рудзгуытӕ уыцырдӕм цӕуынц. Мӕ ахӕм ӕвӕццӕгӕн дзы дзӕбӕх нывтӕ уаид. Ӕвӕццӕгӕн, хуымӕтӕджы мӕнӕ райгуырынц ахӕм бӕстӕйы уымӕй дӕр аразгӕ вӕййы нӕ музыканттӕ уыдзӕн, композитортӕ, фысджытӕ йӕ кӕм схъомыл и, нӕ цы уыны. О, бамбӕрстон, фӕлӕ ма мӕ цы зӕгъын фӕнды, уый зонут, мӕнӕ Германи у мӕнӕ бирӕ композиторты райгуырӕн зӕхх. Чи нӕ зоны Иоганн Себастьян Бахы, Людвиг ван Бетховены ӕмӕ Рихард Вагнеры. Уым сӕ кадӕн сарӕзтой фестивальтӕ ӕмӕ уыдонӕй сӕ зындгонддӕр у Бахфест. Йе ргом куыд кӕсы, йе мӕнӕ уым афтӕ Бахфест хины, йе махмӕ та куыд ис кӕнӕ мӕнӕ нӕ композитортӕн. Зындгонддӕр чи мӕнӕ композитортӕ сты, ама зӕгъут ма мӕнӕ Алборов Феликс. Алборты Феликс, уый у Хуссар Ирыстонӕн гимны автор. Уый у диссаджы композитор. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ аивады, ома кинойы аивады иууылдӕр кинонывтӕ цыма уый уацмыстӕй срӕсугъд кодтой, афтӕ зӕгъон. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы Галаты Барис. Уый мӕнӕ нӕ рӕстӕджы мӕнӕ ма Ацӕмӕз Маккоев, уый дӕр нӕ композитор. Царионти. Хаханты Дудар. Плиты Христофор. Ӕвӕццӕгӕн йӕ зонут, ӕмӕ Христофор Плиев ныффыста фыццаг оперӕ уырыссаг ӕвзагыл ӕмӕ хуындис Къоста. Ӕмӕ ирон ӕвзагыл та оперӕ фыццаг чи ныффыста, уый зонут Илья Габараев. Уый та хуындис Азау, нӕ? Азау хуынди о. Ӕмӕ йӕ нӕ композитортӕ ну бирӕ сты, ӕмӕ йӕ рёсы мӕнӕ йӕ Германийы Бахфест хины, допустим, махмӕ та куыд схонӕн ис махмӕ гӕсгӕ? Махмӕ та? Махмӕ та зын у ӕвӕццӕгӕн равзарын, нӕ? Уӕллӕй, тухӕй ма Хицӕн никӕй кӕндзыстӕм. Ныр дӕр бирӕтӕ ранымадтам, фӕлӕ ма бирӕтӕ нын ӕнӕ ӕрхъуыдӕй баззадысты ӕмӕ сӕ хатыр курӕм, кӕй не рхъуыды кодтам, уыдоны. Уымӕ гӕсгӕ мӕнмӕ нӕй ном. Алина, цы цы кӕныс, цы? Тӕккӕ хъуамӕ кӕрӕдзимӕ фӕбыцӕуӕм. Тынг дзӕбӕх загъта Лада, цы та кӕныс? Тынг хорз у. Германы мах дзурӕм классикӕйы тыххӕй. Ма Алина ӕрбабадти та йӕ къафеттӕ хӕры. Алина, уый дӕр классикӕ. Алина, хъуамӕ адӕймаг рӕсугъд музыкӕмӕ хъуса, уӕд йӕхи аив дара. Мах дӕр тӕккӕ байхъусдзыстӕм классикӕмӕ. Чызджытӕ Германийы тыххӕй куы кастӕн, уӕд мӕм диссаг фӕкаст иу хабар. Предложение руки и сердца кӕй фӕхонынц, уыцы хъуыддаг йӕ бон у скӕнын куыд нӕлгоймаг, афтӕ сылгоймагӕн дӕр. Диссӕгтӕ! Уымӕн сын ис сӕрмагонд бон, дыууын фарӕстӕм февраль. Хорз ма ахӕм бон цыппар азы иу хатт йеддӕмӕ нӕ вӕййы. Фӕлӕ зӕгъынц, сылгоймӕгты курдиатыл лӕппутӕ уайтагъддӕр сразы вӕййынц. Ис ма дзы ахӕм ӕгъдау. Чындзӕхсӕвы размӕ саразынц изӕры аходӕн. Йемӕ уым та тӕбӕгътӕ ныддӕрӕн кӕнынц. Чындзы ныййарджытӕ фынгмӕ фӕхонынц уазджыты. Хуынд адӕм хъуамӕ семӕ ӕрбахӕссой, кӕй ныппырх кӕндзысты, ахӕм тӕбӕгътӕ. Сӕстытӕ ӕмбырд кӕндзысты чындз ӕмӕ йе мкъай. Ацы гъдауӕн йӕ нысан уый мидӕг ис, ӕмӕ пырхӕнтӕ уидзгӕйӕ хъуамӕ равдисой сӕ зындзинӕдты сӕрты иумӕ хизын арӕхстдзинад. Мӕнмӕ кӕсы, уый тынг зын хабар у, тыххӕй мӕ зӕгъдзӕн, ды фылдӕр сис, ды та къаддӕр сис, мӕ фӕхыл уаиккам. Мӕнӕн та мӕ цӕстытыл ауади ахӕм ӕгъдау Ирыстоны куы уаид, уӕд. Ӕз та ӕндӕр цӕуыл ахъуыды кодтон. Зӕгъын, мӕхи сахуыр кӕнон тӕбӕгътӕ кӕнын, мӕ уырдӕм ацон бизнес байгом кӕндзынӕн. Мӕ аслам тӕбӕгътӕ кӕндзынӕн, мӕ сӕ ӕлхӕндзысты. Йӕ зонд кӕцырдӕм кусы, бизнесырдӕм. Леди, уӕдӕ мӕ тынг хорз рауайд, мӕ гӕсгӕ дӕ Цӕрынӕн амӕлттӕ кӕнын Фӕлӕ Ирыстоны цас адӕм фӕхонынц, нӕ? Мӕ алы адӕймаг дӕр имӕ йӕ тӕбӕгътӕ гбар-гбургӕнгӕ чындзӕхсӕвмӕ куы хӕсса. Хуссар Ирыстоны ис ахӕм ӕгъдау, ӕвӕццӕгӕн гуырдзыйы ӕрбайсгӕ у тӕбӕгъ дыууӕ цардӕмбалы иумӕ асӕттынц. Фӕлӕ иу тӕбӕгъ асӕттынц. Цыл уыдтӕн ма нӕм уыдысты ахӕм Уырыс дӕр мӕ гӕсгӕ афтӕ кӕнынц, на иу тӕбӕгъ асӕттынц. Ног ӕрбалидзӕг сыхӕгтӕ ӕмӕ сӕм чындзӕхсӕв уыдис, мӕ уым федтон афтӕмӕй. Цымыдис. Мамӕ та зӕн ахӕм куы кӕниккой, ӕвӕццӕгӕн, фыдгӕнджытӕ цас сӕм фылдӕр къустӕ ӕрбахӕссой ӕмӕ сӕ ныссӕттой ӕмӕ сӕ тхе фылдӕр ӕфснайой, уӕд хе бацархаиккой, нӕ? Цынавӕр хъуыдытӕ дӕм ис? Чи цӕуыл Ныртӕккӕ хъуыды кӕны? чындзӕхсӕвтӕ вӕййынц ресторанты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ зиуагуывзӕ куы асӕттай, уӕддӕр ын туджы аргъ сывӕрынц. Ма уымӕй раст уый тыххӕй ма иуӕй-иутӕ баназынц мӕ пырх кӕнын райдайынц. Ныр та йыл хъуыды кӕндзӕнис, кӕнӕ ма назон, кӕнӕ пырх ма кӕнон. Цӕй ма мӕ расыг цӕуыл хъуыды кӕндзӕни, бынтондӕр Ӕмӕ цалынмӕ нӕма срасыг, уӕдмӕ фӕхъуыды кӕн, куы баназон, пырх кӕндзынӕн, фӕлтау ма баназон. Иннӕ гъдау ӕппындӕр куыд куыд нӕ хъуыды кӕнут, мӕнӕ сылгоймаг нӕлгоймагӕн фӕдзуры, ракур мӕ, зӕгъгӕ, дӕ Мӕ хӕдзар, Алина, ныр та ды ныссырхтӕ. Цӕмӕн ныссырхтӕ? Дыууын фарастӕм февралмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Зӕрдӕ дарынмӕ Ирыстонмӕ не рхӕццӕ уыдзӕн. Герман нӕлгоймаджы дӕр нӕ куырдтам ракур Фӕлӕ ма ракӕс, ма мӕ ӕрцӕгӕдӕр дын ахӕм фадат куы уӕд бауӕндис. Мама, цӕмӕ хъӕуы ахӕм нӕлгоймаг курын кӕй хъӕуы, уый? Мама уый ӕгъдау у. Цыппар азы иу хатт. Цӕмӕ ӕфсӕрмы кӕны? Мама ӕфсӕрмы кӕны. Ахӕм лӕппутӕ дӕр имӕ сӕ ныфс нӕ фӕхӕссынц. Зӕгъдзӕн, мӕнӕ телевизоры кусы ӕмӕ йӕ куыд баууӕндон, зӕгъгӕ. Мӕныл афтӕтӕ къухтӕ чи кӕна, уый мӕ цӕмӕ хъӕуы, Алина? На, ӕцӕгӕй, на. На, мӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ фембарынц ӕй нӕ, ома кӕрӕдзи Ома уый у сӕ менталитет, уый у сӕ ӕгъдау, ӕмӕ йыл мах абон ардыгӕй райсоммӕ куы дзурӕм, уӕддӕр ӕй наивдзыстӕм. Ӕмӕ фӕлӕ ма, допустим, дӕ ныфс бахастай, ӕмӕ дын лӕппу зӕгъдзӕн нӕ. Мӕнӕ фехъуыстай, Георги куыд загъта, нӕ ничи фӕзӕгъы, нӕй уыцы бар лӕппуйӕн. Ома йӕ та загъта, уыцы бар Ӕз барӕй дӕр афтӕ бакӕнин, исты лӕппу равзарин, ӕмӕ йӕ цард фехалин. Ацы бӕрӕгбоны, о, ацы бӕрӕгбонӕй зонин, нӕ мын нӕ зӕгъдзӕн, мӕн Мӕнӕ мӕ Юра кӕимӕ ныууагъта. Цымӕ Дӕлӕ Юра бадымӕ эфиры фӕстӕ дӕ хъӕстытӕ ракӕ, фӕлӕ. Хӕдӕгӕ, мӕнӕн та цы нӕ фӕцӕуы мӕ зӕрдӕмӕ зонд, мӕнӕ арӕх фехъусын, чындзы машинӕтӕ фӕцӕуынц, нӕ? Чындзхӕсджыты машинӕ, мӕ та чидӕр фӕзӕгъы, о, кӕйдӕр хӕдзар бабыни. Мӕ зӕрдӕмӕ, кӕд нӕ мӕ цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ куы фӕдзурынц, уӕд. Йе рмон хъыг фӕкӕсы. Ныр нал, фӕлӕ иу раздӕр зӕронд сты, куы баздысты, чи зоны, ныр дӕр искуы хъӕуты ис, уӕд-иу чындзмӕ бакӕн, ту-ту-ту, йӕ фыццаг цардӕмбал рӕсугъддӕр уыдис, уый хъазыны уӕдӕ хъӕлдзӕгдзинад нӕ хъӕуы. Уыдон дӕр хъӕлдзӕгдзинад. Алцыдӕр хорз, фӕлӕ Германийы кой нӕ кӕнӕм, нахуыр хъуыддаг нӕ скӕнын предложение руки и сердца сылгоймаг кӕны, фӕлӕ зӕгъын хъӕуы ӕмӕ немыцмӕ бирӕ ӕнахуыр традицитӕй зӕгъӕм, Тюрингийы алы аз дӕр дыккӕгӕм июлы вӕййы бӕхтӕн. Арфӕ кӕныны бон, кӕнӕ та сын кувыны бон баст у таурӕгъимӕ, зӕгъгӕ, дам, фынддӕсӕм ӕнусы зӕхкусӕг ссардта стӕм дзуары ныв. Йӕ бӕхтӕ дард цӕуын, дарддӕр растдӕр зӕгъгӕ, цӕуын куы нал разы кодтой, уӕд зӕхкусӕг йӕ алыварс аракӕс-бакӕс кодта ӕмӕ ссардта уыцы хӕзна. Хъӕдырмӕгӕй лыг дзуары ныв сӕвӕрдтой аргъуаны. Уымӕй фӕстӕмӕ бӕхтыл мӕнӕ паломничество, зӕгъгӕ, кӕй фӕхонынц уырыссагау, сси ӕрвылазон традици. Ацы ӕгъдау у тынг рагон, цӕуы йыл 305 азӕй фылдӕр. Диссӕгтӕ. Федтат, сӕ бӕхтӕн дӕр кувынц. Ерсау ахъуыды кодтой, зоныс, немыцӕн сӕ фольклор нӕуи сырдтимӕ тынг тынг ӕнувыд баст у. Сӕ ӕмдзӕвгӕты дӕр, сӕ таурӕгъты дӕр ӕдзухдӕр сырдты сырдты Ома мӕнӕ райсом братья Гримм уый дӕр бременские музыканттӕ, нӕ? Уыдон дӕр сырдтимӕ. Махмӕ дӕр ис, мӕнӕ зӕгъӕм, цӕттӕ кодтам Хаджеты Таймураз ӕмӕ Джусойты Нафийы юбилеймӕ ӕмӕ уым ссардтон иу ӕмдзӕвгӕ Хаджеты Таймураз бамбӕрста йӕ нӕ куыдзимӕ куы абарста. О, тынг арф хъуыды дзы ис уыцы ӕмдзӕвгӕйы. Ӕртӕккӕ уын мӕ бон нӕу зӕгъын, цы хуыйны ӕмдзӕвгӕ, фӕлӕ йӕ Куыдзы мӕлӕт. Куыдзы мӕлӕт хуыйны? Тынг арф хъуыдыджын ӕмдзӕвгӕ. Ома та сбастон Германи ӕмӕ нӕхи ирон сфӕлдыстадон куыстгӕнджыты курдиатджын адӕм. Дӕуӕн ахӕм мисси абон. Цавӕр мисси? Мӕнӕ мын иу Люда дӕр мӕ мисси ххӕст кодта, фӕлӕ баивта мӕ Георг Гил. Ер Германийы та ис ахӕм ныхас, ахӕм хъуыдиат, арӕхӕй арӕх цы фӕпайда кӕнынц. Тӕккӕ бафӕлвардзынӕн бакӕсын. Was Хёншен nicht Лерн Ханс Химмермер. Ма цы загътай дӕр куы зӕгъис? Зӕронд куыйты ахуыр кӕнӕн нӕй. Ома дам сахуыр сты уж. Мама, ма та сама касты, мӕнӕ ма йӕ бакӕ. Алина, ӕртӕккӕ дын по-немецки куы зӕгъон, ханды хох. Хауды это базысты, ханды хох. Ӕндӕр ницы зонын, ӕндӕр дын бӕргӕ зӕгъин, фыдаг кӕныс уый. Ницы фыдаг кӕнын, ма уын радзурдзынӕн. Ноджы ма дзы ис уым бӕласӕн Хуыцауы раз дзуапп дӕттыны традици дӕр. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ дзы экологийыл тынг хъуыды кӕнынц. Ӕрвылаз дзы ныссадзынц 1000 бӕласӕй фылдӕр. Кёльны та ма сбӕрӕг кӕнынц бӕласы бон дун фӕндзӕм апрелы. Кӕй фӕнды, уымӕн йӕ бон вӕййы бӕласы ӕмдзуарджын суӕвын. Ӕрмӕст йӕ бафидын фӕхъӕуы 600 евройы. Адӕймаджы ном сӕрмагонд фӕйнӕгыл ныффыссынц ӕмӕ йӕ бӕласыл ӕрцауындзынц. Цӕмӕй йӕм зила, уый тыххӕй бамбӕрстай? А, ома йын бафиды, ӕмӕ йӕм зилдзӕн. Ӕмӕ ма йӕм зилгӕ дӕр кӕны. Уый мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Мӕн дӕр фӕнды бӕлас ныссадзын, мӕ йӕм дӕр кӕсин. Мӕ дӕ чи нӕ уадзы ныссадзын? Зӕхх нӕй. Йӕ мын зӕхх куы уаид, уӕд сын дуне бӕлӕстӕ дзы ныссадзин, ӕз уарзын. Фӕлӕ уал 600 евройы ӕрбаппар. Ӕрцӕттӕ кӕмӕ дын мах равдисдзыстӕм, кӕд хъӕуын. 600 200 дӕр фаг у, мах ын ссардзыстӕм. Уый кӕд никӕй уромы, нӕ? Йе рбафидын дӕр ма дӕ хъӕуы, мӕ сӕ уӕддӕр нӕ уромы, уӕддӕр ссардзынц, нӕ? Ӕмӕ сӕм зил. Уый тыххӕй ма дӕ ном дзы уыдзӕнис, мӕ адӕм зондзысты, ацы бӕласмӕ зилы уыцы адӕймаг, ӕмӕ кӕд аив у, уӕд йӕ ном дӕр Ӕмӕ уый кадджын у, йӕ горӕты мидӕг цӕуыс ма, ай Алинӕйы бӕлас у, мӕн ай дӕр Алинӕйы бӕлас у, ой, мӕнӕ цы хорз хъуыды у, ахъуыды кӕнын хъӕуы вообще. Ӕхсар цӕттӕ кӕмӕ у, бӕлӕстӕй бӕстӕ байдзаг уыдзӕн. Науӕй мӕнӕ Мӕскуыйы цы сырддон и, уым дӕр афтӕ ис, мӕ куы фӕцӕйцӕуай, уӕд дзы егъау се ппӕтӕй дынджырдӕр сырддон Уӕрӕсе, ӕмӕ дзы куы фӕцӕйцӕуа, уӕд дзы уыдзӕн фыст. Йӕ цы сырдмӕ зилы, уыцы адӕймагмӕ дзы беростӕй дӕр чидӕр уыди ӕркаст. Айразмӕ мын къам ӕрбарвыстой. Ӕмӕ сырд та цавӕр уыди сырд? Сырд нал хъуыды кӕнын. Ма иу зайчик ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Тӕрхъус? Уым дынджыр сырдтӕ вӕййы буйвол. Хуыцауы тыххӕй тынг цымыдисаг мын у, Берозтӕ цавӕр сырд равзӕрстой? Нӕ зонын, иу сылгоймаг цӕры... Ӕрмӕстдӕр дзӕхи мыггаг федта, сырды нал федта. Рӕвдз-рӕвдз къамы цалынмӕ мӕнӕ съемкӕты уыдтӕн ӕмӕ ӕркастӕн, ӕмӕ ой, цы хсызгон у, ӕрӕджы мын ӕрбарвыстой. Уымӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕ гайты ма сын уайы. О, ма зилы афтӕ, ӕмӕ дзы баситы дӕр кӕд ис? Уыдзӕн. Уыдзӕн уый Мӕнӕ бацархайын хъӕуы, уый гуыццыл ӕмӕ уыдзӕн. Хорз хъуыддаг уый дӕр. Стӕй ма мӕнӕ цы дзурынмӕ хъавыдтӕн, немыцтӕ мӕнӕ дзӕгъӕлы ӕхца нӕ хардз кӕнынц. Ер кӕд сфӕнд кӕной дын исты лӕвар скӕнын, уӕд бахардз кӕндзысты иу 20 доллары. Цӕмӕн уый зонут, уый тыххӕй ма нӕ сӕм фӕччы фылдӕр, ома фылдӕр куы кӕна, уӕд адӕймаг фсӕрмы кӕндзӕнис. Мӕ дын уӕд хъама уый дӕр уыцы аргъӕй хъама исты балхӕна, ӕмӕ сӕ тыххӕй ахӕм ӕддӕмӕ уой мӕнӕ кӕрӕдзи мидӕг. Уый тыххӕй мӕ цымӕн афтӕ, куыд фӕзӕгъынц, негласно ис мӕнӕ иу афтӕ 20 доллармӕ иумӕ гӕсгӕ ӕлхӕн исты мӕнӕ рӕсугъд шарфик, уый дын мӕнӕ Георӕн носкитӕ, о, исты афтӕ. Адӕймаг дӕр ӕфсӕрмы нӕ кӕндзӕнис. Цъындатӕ 20 доллары аргъ сты? Федтай? Ерыс мӕнӕ мӕм афтӕ кӕсы. кодта мӕ мӕнӕн. Мӕнӕ исти мын куы слӕвар кӕна, мӕнӕ 20 долларӕй фылдӕр, ома ӕз мӕнӕ разы дӕн ӕфсӕрмы кӕнын йӕ разы. Цӕй, ницы кӕны. Фӕлӕ ӕфсӕрмы кӕн. Фӕлӕ дӕу сӕрдауы фӕстӕ фидын хъӕуы, ууыл фӕхъуыды кӕнынц. Цӕмӕн? Афтӕ сӕм кӕсы. Уыдон ныхӕсты сты. Уый хӕс у адӕймагыл хӕс ӕфтау. На, ома цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, ома Германийы афтӕ афтӕ сӕм у. Сӕхимидӕг зонынц, гыццыл мын афтӕ ӕз дӕр балхӕндзӕнис ӕмӕ сӕрибар уыдзӕн. Ирыстоны дӕумӕ гӕсгӕ мӕнӕ тетрады исты бӕрӕгбон куы уой, тетрад цӕмӕ скӕнынц, цӕмӕй фӕстӕйы куы ахоной, уыцы тетрадмӕ ркӕса ӕмӕ дзы фена, Ага, басион мын ныффыста 2000. Уӕдӕ 2000 нӕ фыссын, ӕгӕр мин куы ныффыссон, уӕд та мӕхи ӕгад кӕн, фӕлтау 3000 ныффыссон. Афтӕ фӕхъуыды кӕнынц мӕ, афтӕмӕй ӕргътӕ схызтысты. О, ӕнӕуи Ирыстоны уымӕй тынг зын у цӕрын, уый тыххӕй мӕ ӕгъдау кӕнын фӕхъӕуы алкӕм дӕр. Ӕмӕ нӕ мызд та уыйбӕрц нӕу, мӕ адӕймаг тыхсын райда, зарӕх фехъусын, ома мӕ мызд ацӕуы фылдӕр ахӕм хабӕрттыл зӕгъгӕ. Ермахан раджы ис къорд, ну, нӕ къласы мидӕг ӕмӕ дзы иу чызгӕн уыдис йӕ гуырӕн бон, ӕмӕ хъуыды кодтам, иу лӕвар, иннӕ лӕвар, мӕн иу зондджын чызг не хсӕнӕй, афтӕ зӕгъы, ома мах хъуамӕ балӕвар кӕнӕм эмоцитӕ, ерын исты зынаргъ лӕвар куы скӕнӕм, уӕд уый фӕстӕ ӕфсӕрмиаг уыдзӕнис, мӕ мах бирӕ стӕм, уый Мӕ уӕд рабалӕвар кодтам эмоцитӕ. Уый та куыд бахудтыстут? Бахудтам, дидинджытӕ скодтам. Стӕй эмоцитӕ куыд батыхтат, уый ма мын радзур. Ну, дзурӕм мын ахӕм лӕвӕртты тыххӕй, фӕлӕ ма бакастӕн ӕмӕ сывӕллон фыццаг къласмӕ скъоламӕ куы фӕцӕуы, уӕд ын балӕвар кӕнынц мӕнӕ дзӕкъул ӕнӕхъӕнӕй адджинӕгтӕй дзаг. Уый цӕй ныхмӕ уый зонут, мӕнӕ, дам, сӕ тыххӕй ма кӕна стресс кӕй фӕхонынц, ахуыры рӕстӕджы уый, уый тыххӕй. Ӕмӕ йӕ мӕм афтӕ кӕсы, йӕ ӕз алы бон дӕр стресс кӕнын, алы бон дӕр. Мӕ йӕ бӕрц адджинӕгтӕ куы хӕрон, уӕд мыл дыууӕ бандоны фаг дӕр нал уыдзӕнис. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Стӕй ма мӕ зӕрдӕмӕ Германийы цы ацы нӕ фӕцыди, уый зонут. Уыдонӕн уалдзӕг Германы нӕхъӕн зӕххы уалдзӕг райдайы мартъийы, Уыдонӕн та райдайы фыццӕгӕм майӕ. Цӕмӕн уый зонут? Марты ӕмӕ апрелы сын вӕййы мит, уазал ӕмӕ сӕм уалдзӕджы хуызӕн нӕ фӕкӕсы. Майы та уже хур дӕр ракӕсы ӕмӕ хъарм дӕр свӕййы, мӕ сразы сты иууыл ӕмӕ сӕм уалдзӕг райдайдзӕн фыццӕгӕм майы. Мамӕ дӕр хорз нӕ кӕсы, нӕ фӕкӕсы. Ома, уӕддӕр махыл ахуыр стӕм. Март, зӕгъгӕ, мӕ уӕд восьмой марти дӕр ӕрцӕуы дидинджытӕ дын лӕвар кӕнын, цыма уый мӕнӕн у бӕрӕгбон, мӕ йӕм хъӕлмӕ фӕкӕсын. Мӕнӕн та бӕрӕгбон у дыууын фӕндзӕм марти, уӕд уалдзӕг цыма райгас вӕййы. Уӕд райгуырдтӕ? Уӕд уыд культурӕйы бон, стӕй мӕгуырӕн бон. Мадонӕн мӕнӕ майы кӕй кой кӕнӕм, уалдзӕг куы райдайы фыццӕгӕм май, уӕд сын ахӕм бӕрӕг, кадджын бӕрӕгбон сын у, ӕмӕ мӕнӕ ерсӕм кӕд хъӕлӕба кӕнын, уӕд уыцы бон та сӕ бон хъӕлӕба кӕнын у азты райсоммӕты, мӕ сӕм милицӕ дӕр лӕуын дӕр сӕ не ркӕндзӕн, ахсгӕ дӕр сӕ не ркӕндзӕн, афтӕ сын бӕркадджын. Йе фыццаг хатт хъусын ацы хабар рӕсугъдӕй. Мӕ сӕм ног аз та кӕд вӕййы? Ног аз сӕм куыд у, афтӕ, фӕлӕ мӕнӕ йӕ ацы хабар та Ӕвӕццӕгӕн, цыппурсы дыууын цыппӕрӕмы цыппур скӕнынц, ӕви ӕвдӕмы? На, уыдоны мӕнӕ Рождество куыд вӕййы, уыдонӕн уый цы рӕсугъд вӕййы. Ӕмӕ сӕ мӕнӕ мӕхӕдӕг дзы нӕ уыдтӕн, фӕлӕ мӕнӕ интернетмӕ куы бакӕсай, цы рӕсугъдӕй ӕрвитынц, сӕ горӕттӕ цы рӕсугъд вӕййынц, цы ртъивд вӕййынц ӕмӕ Чызджытӕ ма, Геор, афтӕ фӕзӕгъынц, адӕймаг цӕуыл ахъуыды кӕны, уый дам сыхӕст вӕййы. Ахъуыды кӕнӕм уӕдӕ. Цӕуыл, цӕуыл, цӕмӕй Цӕмӕй цыппурсым уӕм. Мын афтӕ скӕнӕм. Цыппурсы цӕуӕн нӕй. Ме мбӕлттимӕ фембӕлын цыппурсы. Иу хатт нӕ фембӕлдзынӕ, цӕй давай ахъуыды кӕн. Ӕнӕ дӕу ацӕудзыстӕм кӕннод та, хъуыды кӕнӕм. Ӕз уӕм интернеты тыгъдады кӕсдзынӕн. Нӕ къухтӕ та афтӕ цӕмӕ скодта? Нӕ зондыл ладӕ загъта, скӕн дам афтӕ музыкӕ Цӕмӕндӕр гӕсгӕ. Вот меня афтӕ скӕнӕм, ӕз дӕ бирӕ уарзын. А, афтӕ у? Мӕ хо бирӕ уарзы. Никӕй уарзын. Уыдзӕн, уыдзӕн, уыдзӕн. Фындзы цырын. Уӕдӕ. Ортымӕ уырдӕм равдис. Бирӕ уарзӕм уый иу хъуыддаг, цӕмӕй ацӕуӕм уӕдмӕ. Кӕдӕм? А, о, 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 уый нын куыд рауайа. Никуыдӕм ацӕудзынӕн, кӕмдӕр хъуыды кӕн дӕр нӕ зонут. Уый хорз, фӕлӕ Германийы, дам ма ис бирӕ худӕджы цыртдзӕвӕнтӕ. Сӕмбӕлӕн сыл ис, ӕнхъӕл кӕм нӕ дӕ, ахӕм бынӕтты. Зӕгъӕм, Магдебургы цард зӕронд физик Отто фон Герике. Уый раиртӕста, иу сӕры ӕрдджытӕ адих кӕнӕн нӕй, сӕ хуылфы вакуум куы уа, уӕд. Уыйадыл горӕты алы къуымты дӕр фенӕн ис алыхуызон хуызджын шартӕ. Уӕдӕ Берлины гербы та арсы ныв ис. Ӕмӕ йӕ цӕмӕй сӕ зӕрдыл дарой, уый тыххӕй горӕты бирӕ рӕтты сӕвӕрдтой арсы скульптурӕтӕ. Иннӕрдӕм бацу, арс, иннӕрдӕм дӕр бацу, арсмӕ никуы ферох кӕндзынӕ. Алырдыгӕй ӕрсытӕй дзаг. Нӕ, ӕз та ма зӕгъдзынӕн уый, Марбургы та алы къуымы дӕр бамбӕхстой аргъӕутты хъайтартӕ. Бындзытӕ хӕдзӕрттыл къултӕй чи рабыры, ахӕм сырдтӕ, стыр сырх дзабыр, ӕппӕт уыдон дзурӕг сты ӕфсымӕртӕ Гриммы горӕты кӕй дӕ, ууыл. Уӕдӕ сӕм ис бирӕ зындгонд адӕм Иоганн Вольфганг Гёте, Фридрих Шиллер, Иммануэль Кант, Каспар Давид Фридрих, Андриан Шлютер, Иоганн Кеплер, Вильгельм Рентген. А, уый Рентген чи рхъуыды кодта? О, фӕлӕ уыдонмӕ та афтӕ дзургӕ у. Альберт Эйнштейн. Диссӕгтӕ. Ладӕ, хъуыддаг уый мидӕг ис ӕмӕ се ппӕты дӕр ныртӕккӕ нымайын куы райдайай, уӕд ардыгӕй райсоммӕ дӕр нӕ фӕуыдзыстӕм. Кӕй фӕнда, уый сӕ интернеты йӕхӕдӕг дӕр фендзӕн. Уымӕй дӕр раст зӕгъыс, Георги, уый бӕсты ма мӕнӕ музыкалон стъӕлф сывӕрӕм. Ӕмӕ Leise fliehen meine Lieder durch die Nacht zu dir. In der Stille Немыцӕгтӕ та уарзынц адджынӕн бахӕрын. Сӕ уарзондӕр хӕринаг у, базонут, сосискӕтӕ. Ӕмӕ та ногӕй дзидза. Сӕ хуызтӕ фондзсӕдӕйӕ фылдӕр сты. Алы регионы дӕр сӕ сӕхирдыгонау кӕнынц, фӕлӕ ӕз къалбас нал хӕрын. Ну, мӕнӕ интернеты бирӕ цыдӕртӕ бакӕсын, ома цӕртӕккӕ хӕрӕн нӕй, ӕвзӕр низ фӕзыны, ӕмӕ дӕр уымӕ гӕсгӕ мӕхицӕн загътон мауал хӕр. Уымӕй дӕр нӕ тӕрсынц, уыцы ӕвзӕр низ искӕуыл куы фӕзына раст хӕсгӕ дӕр фӕкӕны, уӕд ома ӕфхӕрд баййафдзӕнис. Ома уый дӕр у, фӕлӕ цӕмӕдӕр ӕртӕккӕ научныйӕдтӕм куы кӕсай, уӕд Ма дӕ зӕрдӕ уыдӕттыл ма риссын кӕн, уыдӕттыл хъуыды кӕнай, уӕд мӕн ныхасы уӕлдӕфӕй дӕр улӕфӕн нӕй, ӕмӕ дӕ уӕд ӕрхӕндӕг ӕнкъарӕнтӕ сӕ быны ӕркӕндзысты. Фӕлтау куыд хъӕлдзӕг дӕ, афтӕ Фӕлӕ, фӕлӕ уже афтӕ бамбӕрстон, сымахӕй хӕрут, нӕ ома уарзут. Цӕуылнӕ хӕрӕм? Геор. Уӕлдайдӕр та мын цыхтимӕ куы уа мидӕгӕй бавайраг. Цыхтимӕ? Ома федтат, уыдонӕн сӕ иуӕй-иутӕ мӕнӕ урс дзидза куыддӕр вӕййынц, федтат ӕй? Федтам ӕй, хо, стӕй сӕм уыдон тынг зынаргъ сты. Уый тыххӕй ма сыгъдӕг дзидзайӕ арӕзт сты. Стӕй къалбасы гъдауӕй хӕринагмӕ уыдон тынг цымыдисаг, тынг, тынг сӕ хъус дарынц. Ӕмӕ йӕ аразынц Бӕстон, ӕркӕсынц хабӕрттӕм, нӕ? Ма сӕм куы бакӕса, уӕд мӕнӕ сӕ фестивальтӕ куы вӕййынц, уӕд сӕ цас дуне, парахат, къалбас, уыдын иу ахӕм, уыдын иннӕ. Мӕ взар ӕвӕццӕгӕн ӕз нӕ хормагӕй баззайыс. На, на, ӕвӕццӕгӕн мӕм афтӕ кӕсыс нӕ фӕлӕууин, ӕвӕццӕгӕн. Уыдоныл фылдӕр Уый тыххӕй ма ӕвӕццӕгӕн уыдон Лӕмбынӕг кӕсынц. Ногӕй та фольклормӕ куы раздӕхӕм, нӕ, уӕд та сӕм ис ахӕм, арӕх кӕмӕй фӕпайда кӕнынц, ахӕм ныхас. Er spielt die beladingt Leverwurst. Кӕд ӕй раст нӕ бакастӕн, уӕддӕр нын бахатыр кӕнут. Тӕлмац кӕн афтӕ, дӕхицӕй тӕргай къалбас сарӕзтай. Марияйы раст тӕргай къалбас хуызӕн у. Гайты ма дын рауайдзӕн, мӕнӕй зӕгъын, немыцагау. Кӕй сахуыр кӕндзынӕ батыхс. Ӕз дын ацы сыф ратдзынӕн, Алина. О, дон иууылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Ой, сымахмӕ куы бахъусат, цыма арӕх фӕтӕргай кӕнын уый хуызӕн. Уый хорз, фӕлӕ немыцӕгты иннӕ хӕзна та у бӕгӕны. Уый у. Нуазынц ӕй бирӕ, стӕй кӕдфӕнды дӕр, фӕлӕ ӕрмӕст бӕрӕг бынӕтты. Германийы уынгты иу нуӕзтджын адӕймаджы дӕр нӕ фендзынӕ. Ой, Геор, нӕхи ирон бӕгӕныйы мӕм хуыздӕр ницы кӕсы. Фӕлӕ цы уый зоныс, стӕй дзы гуыбын дынджыр кӕны, ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма йӕ Геор бирӕ уарзы. Ӕвӕццӕгӕн ӕй ды уарзыс бирӕ. Фехъуыста ма Ома сусӕгӕй дзурынмӕ хъавыдтӕн, фӕлӕ цы. Ды сусӕгӕй исты зӕгъдзынӕ. Фыр диссагӕй дӕр ма ныссырхтӕн. Дзӕкъул дӕумӕ дзурын голлаг дӕ фехъус. Афтӕ фехъуыстон. Чызг дӕумӕ дзурын чындз дӕ фехъуста. Фӕлӕ хицӕнӕй ӕз радзурдзынӕн хыссӕйы конд Цыппурсы Штоллены тыххӕй. Зӕрдыл лӕууын кӕны ӕнхъизӕн хыссӕйы конд рифтаг ӕмӕ дзы парахатӕй ӕрӕвӕрынц изюм, цукаттӕ, марципан, ӕнгузтӕ кӕнӕ мак. Дзаджджынтӕн сӕ компоненттӕ хицӕн кӕнынц Германы алы регионты. Цӕттӕ штолленыл ныккӕнынц сӕкӕры пудрӕ, цӕмӕй канд йӕ формӕйы нӕ, фӕлӕ ма йӕ хуызӕй дӕр зӕрдыл лӕууын кӕна пеленкӕйы тыхт сывӕллон Иисусы, ома. Цымыдисаг у, что штоллентӕ рагацау кӕй фыцынц уый цыппурсӕй иу-дыууӕ мӕйы раздӕр. Уый фӕстӕ та йӕ сӕвӕрынц сатӕг ран ӕмӕ йӕ уым фӕдарынц уыцы бонмӕ. Уӕдӕ йе рхӕринаджы кой скодтам нӕ, ӕмӕ мӕ фӕнды мӕхи дыууӕ цӕстӕй фенын, немыцаг хӕринаг куыд кӕнынц, уый. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, бакӕсдзыстӕм уымӕ, нӕ? Афтӕ ма зӕгъут, ӕмӕ уый тыххӕй уыдыстут Германийы. Бӕргӕ, фӕлӕ Германийы нӕ уыдыстӕм, фӕлӕ мӕнӕ Германимӕ хӕстӕгдӕр чи у, ахӕм адӕймагӕй кодта. Ӕмӕ йӕ мӕнӕ бакӕсӕм. Хорз. Здравствуйте, меня зовут Ольга Рекке. Я представляю немецкое общество немцев Осетии. И сегодня мы будем готовить Ривелькухен. Ривелькухен – это национальный пирог, который готовился на праздники российских немцев. Это могло быть Рождество, Пасха, дни рождения, свадьбы. Этот пирог поистине немецкий. В нем есть Самое главное – основа, фест, крепкая, сладость, Süßigkeit и дальше сверху декорацион. Очень красивые ривели. Ривели – это та декорация сладкая, вкусная, которая украшает наш пирог. Рецептов у Ривель Кохен достаточно много. Один из них мы покажем сегодня. Для начала нам понадобится 4 яйца, Смешиваем наши прекрасные яйца как можно активнее, интенсивнее. Добавляем 2 стакана сахара. Здесь у нас 2 стакана отмерено. Берем соду, чайную ложку, уксус, Перемешиваем. Добавляем пачку ванилина. Блюдо на самом деле очень калорийное, поэтому ели его только на празднике. Вот столько нам понадобится растительного масла, целый стакан. Стакан газировки. Щепотка соли. Затем нам понадобится 4 стакана муки. И тщательно все перемешиваем. История у пирога очень необычная. На самом деле зародился рецепт по легенде в земле Зарланд в Германии. И когда Екатерина II, благодаря своему манифесту, пригласила европейцев осваивать российские земли, они привезли с собой этот рецепт сюда, в Россию. Естественно, рецепт менялся. Основа одна, но однако даже тесто может быть разного вида. Это может быть и дрожжевое, и недрожжевое. Начинки бывают разными. Это может быть яблоко, может быть повидло, может быть слива, а может быть все вместе, как сегодня у нас и будет. Берем квадратную форму, застилаем ее пергаментом и выливаем тесто, оно достаточно жидкое тесто. В классическом рецепте идет только повидло в качестве начинки. Однако рецептов достаточно много, поэтому мы будем брать, экспериментировать, как это принято в нашей семье. И мы берем повидло и яблоки, и сливы. Можно добавить грецких орехов. Мы в данный момент берем миндаль. По мне так это еще вкуснее. Почти готово. Мы с вами включаем духовку, разогреваем ее на 180 градусов. А пока готовим самое главное – это риволи. Риволь – это посыпка. Необычное такое тесто, сладкое тесто с мукой, со сливочным маслом, с сахаром, естественно. Все дети очень любят эти риволи. И считается, что если хозяйка щедрая, то она сделает большие риволи. Если не очень или если у нее не очень настроение, то очень маленькие риволи получатся. Посмотрим сейчас, что же у нас выйдет. Для риволя нам понадобится масло 100 грамм. Порежем его на 4 части и отправим в сковородку. Нам нужно топленое сливочное масло, свежее. Добавляем 2 столовые ложки сахара и добавляем постепенно муку. Это нужно делать аккуратно, чтобы риволи не получились слишком густыми. И вот у нас получились риволи. Консистенция вот такая вот, достаточно мягкая. Они должны сыпаться. Достаточно крупные получились риволи. Это будет очень вкусно. Пока мы готовили риволи, духовка разогрелась, и мы можем смело отправлять наш пирог греться. Отправляем примерно на 40 минут. Ну что, наш пирог готов. Не представляете, какие ароматы. Теперь будем ждать девочек на чай. Афтӕ мӕм кӕсы чызджытӕ ӕмӕ диссаджы хӕринаг рауад, стӕй Георды дӕр. Лада, кӕд адон ӕнӕ махӕй дегустацитӕм цӕуынц, уӕд мах дӕр цом ӕмӕ нӕхи хорз фенӕм нӕхи ирон кӕрдзынтӕй. Уый диссаджы хорз хъуыддаг у. Ӕрмӕст фӕтагъд кӕн, цӕуӕм ресторанмӕ. Цом, цом, адонӕн афтӕ кӕнын хъӕуы. Цом, нӕ сыфтӕ дӕр амуадзӕм, цом, Лиза. Иртӕ уыдыстӕм дегустаци, ӕрымысыд. Ӕз мӕ лӕвар нӕ ныууадздзынӕн. Ой, ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн раст зӕгъгӕйӕ. Сокый зӕгъут. Чызджытӕ, пока. Юра, дзӕбӕх у. Петя Алина, алы хатт мах фӕцӕуӕм ныр та рӕдон афтӕ акодтой. Кӕс-ма сӕм. Раст нӕу, мӕм афтӕ кӕсы. Сӕхӕдӕг араст сты. Ресторанмӕ мах та ам ныууагътой. Цы уый зоныс, Алина? Цом ма нӕ кафт дарддӕр сахуыр кӕнӕм. Нырма цӕттӕ нӕу, мӕ йын йӕ кӕронбӕттӕн хъуамӕ ӕркӕнӕм. Цом ма! Ацафон! Ма цы кӕнӕм? Ӕз ма ӕз никуыдӕм цӕуын. Цом дын загътон, кафт зӕгъын. Ӕз бафӕлладтӕн. Бонизӕрмӕ кусгӕ кӕнын. Адон ӕртӕ ресторантӕм ацыдысты. Мӕ горӕтмӕ куы рацӕуай, уӕд дзы рестораны бынат дӕр нал вӕййы изӕрӕй. Мӕ кӕдӕм ацӕуон, уый дӕр нӕй. Ӕз та цӕмӕ хъуамӕ тӕккӕ кафгӕ кӕнон? Адон ӕртӕ рестораны сты, ӕз та хъуамӕ кусгӕ кӕнон. Ӕз никуыдӕм цӕуын дын загътон, никуыдӕм цӕуын. Ӕз цӕуын, ӕз, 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 ӕз цӕуын сӕ фӕстӕ. Геуӕр, фӕлӕуут ма мӕм иу гыццыл, ӕз дӕр цӕуын ресторанмӕ. Фӕлӕу ма мӕм иу гыццыл, ӕз дӕр цӕуын ресторанмӕ. Емына. Ерын цы загътон ӕвзӕрӕй? Куыд мӕ фӕуагътой иууылдӕр? Емӕ сымах цӕут уӕ ресторантӕм, ӕз та уал чиныг райсдзынӕн ныртӕккӕ. Мӕнӕ йӕ кӕсдзынӕн хорз чиныг у, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Хӕдӕгай, дзӕбӕх ут нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ. Кӕд уын абон уӕ изӕр барухс кодта, уӕд нын ӕхсызгон у. Дзӕбӕх ут. Ацыдтӕн мӕнӕ чиныг. Зондджындӕр уыдзынӕн, бамбӕрстат, ресторантӕм, афтӕ дарддӕр. Цы мбарут?